Tom qab lub sij hawm uas tau dhau tej teeb meem kub ntxhov txhua tsav txhua yam, ces Zeej Yim nws kuj tau yeej rog los ntawm kev uas nws rov qab tau lub nroog Leev Lees los zwm ntxiv rau hauv lub nroog Hav Toom. Tab sis tag nrho tej no vim yog muaj Zeej Yim yawm txiv uas yog txiv huab tais Fav Vawv nyob rau lub nroog Liuj Huam, yog tus mus ntaus tau lub nroog Leev Lees. Xav tsis txog hais tias Zeej Yim yawm txiv yuav siab loj txog qhov hais tias rov qab muab lub nroog ntawd cob rau Zeej Yim. Ces thaum no Zeej Yim thiaj li yeej tag nrho ob tog, tsis muaj lub nroog twg muaj tsab peev xwm yuav cev tes los ncav lub nroog Leev Lees ntawm Zeej Yim lawm. Ces tom qab dhau tej teeb meem no tag, txiv huab tais Fav Vawv nws ntes tau tus tswv nroog uas ntxeev siab nyob rau hauv lub nroog Leev Lees ntawd tsev neeg los kaw tag. Mas lawv tsev neeg no yog Zeej Yim tus tij laug Mom Ntxwv Kuav nws yawm txiv kiag ntag. Tiam sis thaum no Mom Ntxwv Kuav paub hais tias yog nws tsis tua Tuam Leev Yij, thaum no ntshe Tuam Leev Yij yuav qhia txhua tsav txhua yam hais tias Mom Ntxwv Kuav los twb muaj feem cuam tshuam koom tes nrog Tuam Leev Yij thiab. Ib qho ntxiv Mom Ntxwv Kuav twb yog tus tua tag nrho txhua txhua lub tswv yim, nws yog tus xub xub thawj npaj lub siab yuav muab Zeej Yim tua pov tseg. Mom Ntxwv Kuav ntshai tsam qhov tseeb lam tawg, ces Mom Ntxwv Kuav thiaj li mus muab nws yawm txiv thiab cov txiv neej nyob rau hauv tsev neeg no tua tuag tag nrho nyob rau pem txiv huab tais Fav Vawv lub nroog. Nws tseem xav hais tias ntshe Zeej Yim tsis tau paub qhov tseeb no, tiam sis qhov tseeb tiag tej no Zeej Yim twb paub tag hais tias Mom Ntxwv Kuav yog tus koom tes nrog tus thawj tswv nroog Tuam Leev Yij ntawd thiab. Thaum no lub thaum uas Mom Ntxwv Kuav tseem mus rau puag pem lub nroog Liuj Huam txawm rau qhov mus tua kom tau Tuam Leev Yij lawm, Zeej Yim tus txiv tsav xwm Huam Mom thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Huab tais Lis Txheem Caj, zaum no yuav ua li cas? Tam sim no koj twb paub tag txhua tsav txhua yam lawm, yog li koj yuav tso koj tus tij laug Mom Ntxwv Kuav dim dawb dawb xwb los yog koj yuav nog lub txim rau nws? Vim rau qhov hais tias tam sim no koj yuav nog lub txim los yeej tau, vim koj muaj pov thawj txhij vog lawm. Tab sis yog koj tso dhau qhov no tom ntej, yog ib hnub twg Mom Ntxwv Kuav paub hais tias koj paub qhov tseeb tag, nws yuav coj tub rog kiag thiab ntxeev siab rov tig tua koj dua. Yog li tam sim no txog lub sij hawm lawm uas koj yuav tsum tau txiav txim siab hais tias koj yuav nog lub txim rau Mom Ntxwv Kuav tom qab nws rov qab los los yog koj yuav tso nws mus es ua txuj ua tus tsis paub tsis pom dab tsi zoo li no mus li kom kawg xwb. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais rau nws tus thawj txiv tsav xwm Huam Mom hais tias, Thawj txiv tsav xwm, txawm li cas los kuv yuav thov ua koj tsaug ua ntej. Txhua tsav txhua yam no vim muaj koj yog tus pab tag nrho, koj tuaj tag nrho lub tswv yim. Nyob li zaum no koj yeej paub zoo lawm hais tias tsim nyog kuv yuav txiav txim siab ua li cas. Tiam sis koj kuj tseem rov qab tso rau kuv ua tus txiav txim siab kiag ntawm kuv tus kheej thiab, yog li kuv thov ua koj tsaug. Tiam sis zaum no koj xav hais tias tsim nyog kuv yuav ua li cas? Thaum no Huam Mom thiaj li hais tias, Huab tais, kuv yog tub qhe, koj yog huab tais, tsim nyog koj txiav txim siab kuv mam li ua lawv koj hais xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, Qhov tseeb tiag kuv yeej txiav txim siab tau rau hauv nruab siab lawm, tiam sis kuv tsuas xav paub seb hauv koj lub siab koj xav li cas, kuv mam li qhia qhov tseeb rau koj tom qab hais tias kuv xav li cas. Huam Mom thiaj li ntsia ntsia rau Zeej Yim, nws thiaj li hais tias, Li ntawd los zoo kawg nkaus li txiv huab tais. Hauv nyuag yau txoj kev xav lawm, nyuag yau xav hais tias txiv huab tais tsim nyog yuav muab cov pov thawj coj los nthuav tawm kom tag, thiab nog lub txim rau Mom Ntxwv Kuav, vim rau qhov hais tias nws twb npaj lub siab yuav tua huab tais pov tseg lawm. Yog li no cov neeg zoo li no tseg nyob los zoo yam li koj yug nab cia rau hauv tsev xwb, cia li muab tua pov tseg. Yog li huab tais, koj hais tias koj muaj kev xav txiav txim siab tau tuaj hauv nruab siab lawm, koj ho pom zoo li cas? Zeej Yim thiaj li hais tias, Ib txheej dhau ib txheej, ib tis dhau ib tis, yav tag dhau los poj yawm txiv txoob, niam thiab txiv yeej hais ua ntu zus ua dab neeg sib txuas daws los mus. Huab tais tuag, huab tais tej tub yuav sawv sib tua thiab sib txeeb ua tus huab tais txuas mus ntxiv. Vim li no Mom Ntxwv Kuav los nws thiaj li yuav txeeb kom tau tus huab tais ntawm kuv mus thiab. Lub txim uas txeeb thiab yuav tua kom tau huab tais no ces yeej kawg yog lub txim tuag xwb. Tiam sis zaum no Mom Ntxwv Kuav los yog kuv ib tug tij laug thiab, nws muaj pluaj siab yuav tua kuv pov tseg. Yog hais tias Kuv ho yuav ua rov qab los ntawm kev yuav muab Mom Ntxwv Kuav tua pov tseg ces kuv yeej tsis txawv li Mom Ntxwv Kuav xwb thiab. Kuv xav tau lub tswv yim cia rau hauv siab lawm, tos kom Mom Ntxwv Kuav rov qab los txog tso, thaum no kuv mam li nqis tes. Hua Mom thiaj li hais tias txiv huab tais, nyuag yaus ntseeg lawm hais tias txiv huab tais yog ib tug neeg muaj zoo laj lim tswv yim thiab muaj pluaj siab dawb huv. Txawm yog huab tais txiav txim siab li cas los yeej yuav haum nyuag yaus lub siab xwb xwb li. Nyuag yaus yuav tos saib. Thaum no lub tsis tsawg hnub xwb ntag Mom Ntxwv Kuav rov qab los txog ntua. Ces Mom Ntxwv Kuav txawm nkag kiag los ntsib Zeej Yim hauv lub vaj loog. Mom Ntxwv Kuav txawm ua tib tug me khov kho thiab zoo yam li nws ntseeg tus kheej kawg nkaus li. Nws ntseeg hais tias zaum no nws tuaj yeem rov qab muab nws yawm txiv uas yog tus neeg ntxeev siab ntawd tua tuag lawm, mas txiv huab tais Li Txheem Tseej yeej yuav tsum rov qab ntseeg nws dua xwb ntag, hais tias nws yeej yog ib tug neeg zoo thiab tsis tau ntxeev siab rau txiv huab tais Li Txheem Tseej li. Ces Mom Ntxwv Kuav thiaj li los hawm zoj rau Zeej Yim thiab hais tias, huab tais Li Txheem Tseej, nyuag yaus tau mus muab tus neeg ntxeev siab uas yog tus thawj tswv nroog Tuam Li Yij tua tuag lawm. Vim nws lub txim txhaum loj heev, nyuag yaus thiaj li tsis tuaj yeem yuav zam txim tau rau nws. Ho nyob li ntawm Tuam Li Yij tsev neeg ces tsuas tshuav tib co poj niam thiab me nyuam yaus lawm xwb. Lawv sawv daws raug ntiab mus ua neeg thov khawv, thiab ntseeg tau hais tias hnub qab nram ntsis los yuav sawv tsis tau ciaj yeeb ncuab rau txiv huab tais ntxiv lawm. Yog li thov txiv huab tais tso siab tau. Thaum no Zeej Yim thiaj li maj mam sawv saum lub rooj, thiab nws maj mam nqis tib tug taub hau khoo nkoos saud los mus. Zeej Yim nqis kiag los txog hauv no, Mom Ntxwv Kuav nws tseem txhos caug thiab tsis tau tsa taub hau sawv li. Zeej Yim txawm los ncig kiag Mom Ntxwv Kuav ib lwm thiab Zeej Yim txawm hais rau Mom Ntxwv Kuav hais tias, tij laug Mom Ntxwv Kuav, tus thawj tswv nroog nyob rau hauv lub nroog Leev Leem Tuam Leev Yij ntawd, nws yog koj yawm txiv kiag. Vim li cas koj tseem muaj pluaj siab nyoos tua tau nws pov tseg thiab? Thaum Zeej Yim hais kiag li no, Mom Ntxwv Kuav thiaj li ceeb plhaw tsa hlo taub hau tuaj ntsia rau Zeej Yim nruj nruj. Zeej Yim thiaj li rov hais ntxiv hais tias, ho nyob li ntawm kuv Li Txheem Tseej los twb yog koj tus kwv kiag, vim li cas koj thiaj li tseem muaj pluaj siab, lub siab nyoos yuav tua tau kuv pov tseg thiab? Zeej Yim maj mam nce rau saum nws lub rooj thiab hais li ntawd rau Mom Ntxwv Kuav. Thaum no Mom Ntxwv Kuav poob siab nthav, nws thiaj li tsa hlo taub hau tuaj ntsia rau Zeej Yim thiab hais tias, huab tais, nyuag yaus tsis tau muaj pluaj siab uas yuav tua huab tais ib zaug li. Thaum no Zeej Yim nws thiaj li tib npuaj nrov nphaj rau ntawm nws lub rooj, ua nws cov ntawv mas ya nrov plig plawg. Thaum no ua rau Mom Ntxwv Kuav nws ceeb plhaw, thiab thaum Zeej Yim hais tias Mom Ntxwv Kuav muaj pluaj siab yuav tua Zeej Yim no, ces cov tub rog nyob rau ob sab twb thau ntaj tshwm dawb lias ntev nkaus ob nti lawm, nyias twb tuav rawv nyias rab ntaj ntawm tes, npaj yuav tiv thaiv nyob tsam Mom Ntxwv Kuav lam thau ntaj. Zeej Yim thiaj li hais tias, tij laug Mom Ntxwv Kuav, kuv nco tsis tau hais tias yog kuv raug teeb meem dab tsi thiaj li ploj lawm tau ob peb hnub. Tiam sis kuv twb tau tso kuv cov tub ceev xwm mus muab tej xov xwm no tshawb fawb tej teeb meem no tag lawm. Thaum lub sij hawm uas kuv tau mus yos hav zoov nrog rau cov tub rog, lub sij hawm ntawd kuv tau nyiag kev khiav tawm ntawm cov tub rog khiav mus ua si. Tom qab ntawd kuv tsis paub hais tias yuav muaj teeb meem dab tsi tshwm sim lawm. Tiam sis tom tsev no koj tsis nyob hauv vaj loog lawm, koj yog thawj tub rog tsis muaj qav num dab tsi, vim li cas koj thiaj li ploj hauv lub vaj loog tsis qhia leej twg? Thaum lub sij hawm cov tub rog twb rov qab los ceeb toom hais tias kuv ploj lawm, thaum no koj mam li tshwm los ib leeg tib tug me, ntsej muag zoo yam li nyuam qhuav ntxuav muag los los xyov yog ntub fws li. Qhov no qhia tau hais tias yog koj khiav qhov twg los ua rau tawm fws lug xwb. Tsis muaj txiaj ntsig dab tsi uas cov neeg nyob rau sab nraud yuav tua tub huab tais Li Txheem Tseej li kuv no pov tseg, yuav tsum yog cov neeg nyob hauv lub vaj loog no xwb. Tiam sis sawv daws puav leej nyob txhij lub sij hawm ntawd tsuas yog ploj koj lawm xwb. Dhau tom qab ntawd los kuv twb rov qab los. Thaum lub sij hawm uas koj yawm txiv caw kom kuv mus koom nws, hnov hais tias ua ntej ntawd koj twb xub mus cuag koj yawm txiv rov qab los, koj yawm txiv mam li caw kuv. Thaum peb mus vim li cas koj thiaj li tuaj puag nram qub qab xwb? Thaum peb rov qab los koj ho ua ntej. Ib qho ntxiv nyob rau hmo ntawd koj yawm txiv tau tso neeg los tua kuv nyob rau hauv txaj tib si. Koj yawm txiv ua txuj hais tias tso tub rog zov sab nraud, tiam sis tsuas yog cov tub rog dog dig thiab tsis muaj txiaj ntsig dab tsi xwb. Tom qab ntawd tau muaj cov tub rog tuaj sab nraum no tuaj tso xov kom kuv cia li maj nroos rov qab maub mus tsev. Cov tub rog ntawd yog cov tub rog nyob rau sab nraum no, tiam sis nws yog koj cov tub rog kiag, nws tsis yog koj yawm txiv li uas nws tso tuaj thiab. Qhia tau hais tias tus tub rog ntawd yog koj txib tuaj xwb, vim nyob rau sab nraum tsev no tsis tau muaj hauj lwm dab tsi kub ntxhov kom kuv mam rov qab los li. Thaum lub sij hawm peb los lawm, koj los ua ntej, kuv los nyob rau nruab nrab, ho 50 leej tub rog lawv qab, koj los hla dhau plaws lub daim roob tsua xwb. Lub sij hawm ntawd yog kuv los tsis nres ces tab tom los ncaj kiag rau hauv kwj ha ntag. Vim yog tsis pom hais tias puas muaj neeg los hauv kwj ha, koj thiaj li txhib tub rog dov pob zeb los mus. Tiam sis muaj txoj hmoo kuv nres rau puag nram no lawm. Thaum uas Tuam Leej Yij cov tub rog tuaj muab peb puav, kuv khiav dim los mus hla ntawm koj thiab koj cov tub rog. Nej sawv daws noj nqaij haus cawv lom zem xauv npo, nej so kiag nyob dhau zog ntawm qhov chaw uas pob zeb pob los mus ntawd xwb. Vim li cas nej thiaj li tsis txhawj txog peb thiab rov qab los dawj? Qhov no qhia tau tseeb tseeb hais tias koj yog tus npaj lub tswv yim yuav tua kuv, tsis yog koj yawm txiv. Tiam sis koj yawm txiv tsuas yog tus pab koj ib sab tes xwb. Thaum hnov dheev li no ces ob tug tub rog uas zov ntawd, ib tug thiaj li twb ntaj kiag rau Mos Ntxwv Kuav caj dab, ho ib tug thiaj li los daws kiag Mos Ntxwv Kuav rab ntaj ntawd duav. Thaum no Mos Ntxwv Kuav ua tsis tau li cas vim rau qhov hais tias nyob rau hauv no cov tub rog coob, tiv thaiv huab tais zoo heev. Ces Zeej Yim thiaj li hais rau Mos Ntxwv Kuav hais tias, txij no mus, kuv yuav muab daim txiaj yuav phiaj kav tswj tag nrho cov tub rog ntawm koj rho rov qab. Xam hais tias wb yog kwv tij, kuv thiaj li tsis tua koj. Koj cia li tawm hauv lub nroog no mus, thiab tsis muaj cai rov qab los tsuj ib taws hauv lub nroog no ntxiv. Yog tsis li ntawd, yog tub rog pom koj qhov twg, yuav xav tau tag nrho hais tias koj yog tub sab, thiab muaj cai tua koj txhua lub sij hawm. Yog li cia li tawm mus tam sim no. Thaum no ib tug tub rog thiaj li los tshawb tsuag tsuag hlais kiag tau daim txiaj yuav phiaj ntawm Mos Ntxwv Kuav duav ntawd tau kiag rov qab los txawm cev hlo rau txiv huab tais. Yog leej twg muaj daim txiaj yuav phiaj uas yog thawj tub rog ntawd, ces tuaj yeem kav tswj tag nrho cov tub rog, sawv daws yuav tsum mloog tus thawj tub rog no hais tag nrho xwb. Thaum no lub Mos Ntxwv Kuav chim siab kawg nkaus, nws thiaj li sawv tsees thiab tawm plaws qhov ntawd los mus. Nws tej khaub ncaws tsoos tsho thiab koos mom thawj tub rog raug hle tag, tawm plaws tuaj tib tug plaub hau ntxhov nphoov, ntev ti nkaus puag nram xub pwg, mus kev nraws rhi ua nws plaub hau mas ntaus cua ntxiag. Ces tiag tiag lawm, Zeej Yim nws yog Hmoob mus nyob rau sab Suav, cia li raug ntes raug txhom los ua huab tais yog ib qho uas zoo hmoov kawg nkaus rau Zeej Yim. Tsis muaj txiaj ntsig dab tsi uas Zeej Yim yuav tso Mos Ntxwv Kuav mus. Tom ntej yuav sawv ciaj yeeb ncuab rau Zeej Yim thiab tseem ciaj yeeb ncuab rau Hmoob tib si. Tiam sis nyob li ntawm Zeej Yim tus kheej nws tsis xav li ntawd, Zeej Yim xav hais tias li cas qhov uas Zeej Yim tau los ua huab tais no los yog nws tau Li Txheem Ceej lub npe los ua huab tais xwb. Yog li no, txawm yog hais tias Li Txheem Ceej nws txawm muaj txoj sia nyob thiab tsis muaj lawm los, vim yog Li Txheem Ceej lub npe thiaj li ua rau Zeej Yim nws muaj lub hwj chim thiab meej mom loj npaum li no. Yog li ntawd txhawm rau qhov pauj Li Txheem Ceej tus txiaj tus ntsig, Zeej Yim thiaj li yuav tsum tau ua txoj kev zoo no rau Li Txheem Ceej lub npe, kom zej zog sawv daws qhuas hais tias Li Txheem Ceej yog ib tug neeg zoo. Txawm hais tias yuav tsis muaj txiaj ntsig rau Zeej Yim los xij, tsuas yog ua tau rau Zeej Yim zoo siab hais tias nws twb tau pauj Li Txheem Ceej tus nuj nqis uas rub tau Zeej Yim los ua huab tais zaum no. Thaum no, tom qab uas Zeej Yim nws tau muab nws tus tij laug Mos Ntxwv Kuav ntiab tawm hauv lub nroog no mus yam li ib tug pej xeem dog dig lawm xwb, tsis muaj hwj chim dab tsi, thiab tsis muaj meej mom txaus, tsis muaj qib txaus uas yuav los txib tau ib tug tub rog qhov twg ntxiv lawm. Ces tom qab dhau tej teeb meem no tag, Zeej Yim nws kuj yeej tsis hnov qab uas yuav mus ua nws yawm txiv tsaug qhov uas nws yawm txiv Fav Veev tau muab lub nroog Leev Leem rov qab rau Zeej Yim. Zeej Yim thiaj li hais rau Huas Mom hais tias, thawj txiv tsav xwm Huas Mom, tam sim no tsis muaj dab tsi khuam siab lawm, tsuas tshuav txoj kev zoo siab lawm xwb. Yog li ntawd, koj cia li txib tub rog npaj nyuj npaj twm, kuv yuav cab nyuj cab twm, thauj nyiaj thauj kub, thiab xa mus tua ua kev zoo siab rau txiv huab tais Fav Veev puag pem lub nroog Liuj Huam rau kuv yawm txiv, ua nws tsaug qhov uas nws tseem muab lub nroog Leev Leem rov qab rau kuv thiab. Thaum no Huas Mom thiaj li hais tias, zoo kawg nkaus li huab tais. Kuv ntseeg hais tias yog koj rov qab mus zaum no koj yawm txiv yuav tsum zoo siab kawg nkaus xwb, thiab txhawm rau qhov mus ntsib ntxhais huab tais Xum Yij yog ib qho uas zoo kawg nkaus li. Ces Huas Mom hais li no rau huab tais Li Txheem Ceej thiab nws tseem luag luag. Tiam sis Zeej Yim nws yeej tsis xav luag li, vim nws tsis tau pom dua Xum Yij seb zoo li cas. Thiab ib qho ntxiv zoo yam li Zeej Yim nws tsis tau xav txog qhov uas yuav muaj ib tug khub qhaib lossis yog ib tug hluas nkauj qhov twg los yog nws tus hluas nkauj li. Zeej Yim kuj tsis paub hais tias Yog vim li cas ntshe yog nws tsis tau loj txaus tias ib tug tub hluas xwb los yog vim li cas nws thiaj li tsis xav muaj khub qhaib? Ces thaum no lauj, Huas Mom thiaj li tau npaj nyuj npaj twm thiab npaj nyiaj npaj kub rau Nra Nees thiab tub rog tib si, sawv daws npaj txhij txhua tsav txhua yam yuav npaj mus ua kev lom zem noj haus, ua tsaug rau txiv huab tais Fav Veev zaum no uas nws tau muab lub nroog rau Zeej Yim lauj. Ces thaum uas lawv tuaj txog rau puag pem lub nroog Liuj Huam, thaum no lawv tuaj ua nri ua nrees thiab tshuab qeej khob nruas nrov ntig ntig ntoog ntoog, ua rau txiv huab tais Fav Veev nws twb tsis nco faj tag nrho. Thaum no Zeej Yim kuj tau tso nws tus txiv tsav xwm Huas Mom tuaj ceeb toom rau txiv huab tais ua ntej kom nws paub qhib rooj vag txais tos. Ces thaum Huas Mom nws tuaj txog ua ntej, nws tuaj ceeb toom tag, Fav Veev thiaj li zoo siab hlo thiab luag ntxhi hais tias, Au, qhov hnov tshuab raj ntaus nruas lom zem xauv npo zoo li ntawd, ces txawm yog kuv tus me vauv Lis Txheem Ceej nws tuaj saib kuv ntag los. Zoo kawg nkaus li, ua ciav yuav ua rau kuv tsis nco qab faj tag nrho. Tub rog sawv daws, nej sawv daws cia li npaj qhib rooj vag kom dav dav thiab khob suab ntaus suab paj nruag tos. Thaum no lub txiv huab tais Fav Veev lub rooj vag thiaj li qhib plho dav dav tag zog, thiab txawm hnov paj hluav taws tawg nrov nphij nphaj nrog rau suab nruas suab raj nrov nqaj tos. Ces Zeej Yim lawv thiaj li nkag los rau hauv rooj vag nrog rau nws cov tub rog coob coob thiab sawv daws ua lom zem xauv npo. Thaum no Zeej Yim tuaj txog, Zeej Yim thiaj li tuaj hawm rau txiv huab tais Fav Veev tag. Ntxhais huab tais Xum Ij nws zaum nyob rau tim ib cag saib rawv rau Zeej Yim. Nws kuj xav hais tias Zeej Yim los yeej yog Lis Txheem Ceej xwb, tsis muaj leej twg ntsia tawm hais tias Zeej Yim twb tsis yog Lis Txheem Ceej lawm. Nws ua lub ntsej muag luag nyav luag ntxhi tuaj mus rau Zeej Yim. Zeej Yim tig tuaj mus pom Xum Ij yog ib tug nyuam ntxhais uas ntxim hlub thiab luag tau kab lia tom txig nkawd zoo nkauj thiab ntxim hlub kawg nkaus. Tiam sis xyov yog vim li cas nyob rau hauv Zeej Yim lub siab nws ho tsis muaj pluaj siab hais tias yuav muaj siab cia sau rau Xum Ij li. Thaum no Zeej Yim txawm hais rau txiv huab tais Fav Veev hais tias, Hawm txog txiv huab tais Fav Veev, hnub no nyuam yaus tuaj txog ntawm no vim yog xav pom txiv huab tais tus txiaj ntsig zoo siab kawg nkaus luaj ntuj, tsis pom qab yuav hais tau lo twg tawm los. Qhov uas txiv huab tais pab nyuam yaus zaum no, yog li nyuam yaus tsis muaj dab tsi, thiaj li cab tau peb tug txiv phaw nyuj ntug, peb tug txiv phaw twm ntug, peb hub nyiaj thiab peb hub kub, 30 hub cawv cub, 30 cheej ncua qab zib, thiab peb pab tub nrag txuj, ntxhais nrag ci, tuaj nrag txuj nrag ci rau txiv huab tais tau saib ua kev zoo siab. Yog li thiaj li thov txiv huab tais lees txais nyuam yaus cov dej siab thiab. Thaum no txiv huab tais Fav Veev thiaj li luag nrov hawb hawb tam sim, nws txawm nrhab tes zog thiab tig hlo xam pes lees rau ub rau no thiab hais tias, Nej sim saib seb mas kuv tus me vauv ntxim hlub no, nws mas paub cai kawg nkaus li, tsim nyog kawg nkaus, kuv yeej xaiv tsis yuam kev. Thaum no sawv daws thiaj li npuaj teg rau txiv huab tais tus vauv Lis Txheem Ceej zaum no. Txiv huab tais thiaj li nqis plhuav saum nws lub rooj los tsa hlo tuav nkaus Zeej Yim ob sab xub pwg thiab tsa hlo hais tias, Me vauv, cia li sawv los. Tiag tiag lawm wb yog huab tais tib yam nkaus, tsim nyog kuv yuav hu koj lub npe, tiam sis ntxov lig los koj yeej yog kuv me vauv. Cia li sawv los zaum saum rooj no. Hnub no zoo siab kawg nkaus li. Kuv twb kom tub mab ntxhais qhev sawv daws npaj zaub npaj mov lawm, ib pliag no tiav peb mus noj mov tso. Thaum no lub hnub no lawv thiaj li ua kev zoo siab lom zem xauv npo. Tiam sis Zeej Yim tuaj txog lig lawm ces hnub no kuj tsis tau yog hnub tseem ceeb uas yuav ua kev lom zem. Ces nyob rau hmo no txiv huab tais thiaj li tau tshaj mus rau cov pej xeem ib cheeb tsam ze thiab cov tub nom tub tswv, thawj tswv zej tswv zos thiab cov toj xeem sawv daws uas nyob ze sawv daws cia li tuaj koom txiv huab tais tus vauv tuaj ua kev zoo siab rau txiv huab tais no, lossis yog huab tais Lis Txheem Ceej nyob rau lub nroog Hav Toom yuav tuaj ua kev zoo siab rau txiv huab tais Fav Veev no. Ces kaj ntug nyob rau hnub tshiab qaib tsis tau qua, twb hnov cov tub mab ntxhais qhev sawv los phov nrov nri nri nrawj nrawj. Lub hnub pib taws tim npoo ntuj, qab ntuj kaj lawm dawb vog, txawm hnov suab raj suab nruas thiab lub suab nkauj seev los ntawm ib tug nkauj sua seev kho siab zim thiab nrov teeg lawm thooj nkaus li lub suab raj hauv txiv huab tais Fav Veev lub tsev tuaj mus. Ces txawm pib hnov suab raj suab nruas nrov zom pes zaws, Thiab txawm muaj cov tub mab ntxhais qhev tuaj nyob nram rooj vag txais tos cov qhua sawv daws uas yuav tuaj koom nyob rau zaum no. Ces nyob rau hnub no, 1100 lo lus zoo siab muab coj los tham ua kev zoo siab. Ob tug txiv huab tais, txiv huab tais Fav Veev thiab txiv huab tais Lis Txheem Ceej nkawd, ob leeg puav leej tham lus zoo siab los suab nqhuab npho. Ho cov txiv tsav xwm thiab cov tub txawg sawv daws nrog rau niam huab tais thiab ntxhais huab tais Xwm Ij sawv daws zaum ua ib ke, saib cov tub nrag txuj nrag ci sawv daws nrag txuj nrag ci kom tes taw. Thaum no nyob nyob twb lig tsawv yav tav su dua ntawd lawm, ua ciav nyob nyob txiv huab tais Fav Veev txawm xav tau ib lub tswv yim txawv txawv. Txiv huab tais Fav Veev txawm hais rau nws tus vauv hais tias, Me vauv, txawm li cas los koj yog huab tais kuv los yog huab tais. Ua li no, cia koj nrhiav koj ib tug tub txawj txuj los kom txuj nrog kuv, kuv mam li nrhiav kuv ib tug tub txawj txuj los kom txuj nrog koj, ua kev zoo siab rau peb sawv daws tau saib yom. Thaum no Zeej Yim xav zoj hais tias huab tais yuav nqis mus kom txuj nyob rau lub tshav puam ntshe yuav tsis tshua zoo saib. Tiam sis vim yog txiv huab tais Fav Veev nws tau dej tau cawv thiab ib qho ntxiv, hnub no los yog hnub uas Zeej Yim nws tuaj ua kev zoo siab rau txiv huab tais Fav Veev xwb, yog hais tias yuav nyom ib lo lus twg los ntshe yuav tsis tshua zoo nkauj ntawm txiv huab tais thiab. Ces Zeej Yim thiaj li tsis pom qab yuav nyom yuav hais li cas. Zeej Yim txawm ntsia ntsia rau nws tus txiv tsav xwm tag ces Zeej Yim txawm tig rov qab los ntsia ntsia rau nws yawm txiv. Nws yawm txiv yeej ua lub qhov muag nruj qees thiab ntsia ntsoov tuaj mus rau Zeej Yim, nws txawm luag nrov nrov tam sim ces Zeej Yim thiaj li luag luag thiab Zeej Yim thiaj li hais tias, Ua li ntawd los tau kawg txiv huab tais Fav Veev, cia rau nyuag yog mam li nrhiav ib tug tub txawj txuj los kom txuj nrog txiv huab tais. Yog li txiv huab tais mam li nrhiav txiv huab tais ib tug tub txawj txuj los kom txuj nrog nyuag yau. Thaum no lub Zeej Yim tus txiv tsav xwm Huas Mom nws thiaj li poob siab nthav. Yog hais tias cia rau Zeej Yim mus kom txuj nws yuav tsum poob ntsej muag xwb xwb li. Vim rau qhov hais tias ib txwm yav tag dhau los Lis Txheem Ceej nws tsuas yog txawj nrag duab thiab sau paj huam xwb, ho hais txog tes taw tub ntsuj ces Lis Txheem Ceej qaug qeb tshaj plaws li. Ces thaum no Zeej Yim nws thiaj li nrhiav tau ib tug thawj tub rog uas muaj txuj zoo kawg nkaus li thiab los kom txuj nrog nws yawm txiv Fav Veev. Ho Fav Veev los kuj nrhiav tau ib tug nyuam tub uas yog ib tug tub kawm nyob rau lub tsev kawm muaj txuj siab kawg nkaus li thiab ntag, npaj yuav los kom txuj nrog Zeej Yim no. Ces thaum no Fav Veev thiab Zeej Yim tus thawj tub rog thiaj li nqis hauv lub tshav sib ntaus ua ntej. Nkawd txawm nqis kiag mus txog ntua hauv lub lawj kom txuj, sawv daws txawm nyob ob cag ntsia. Zaum no cov pej xeem sawv daws mas xav saib kawg nkaus li, vim rau qhov hais tias ib txwm huab tais tsuas nyob saum lub rooj thiab saum tus txiv nees nraub qaum saum lub tsheb nees xwb, tsis tau pom dua huab tais yuav hnav cev khaub ncaws sib ntsuas zog nqis hauv lub sam thiaj zoo li zaum no li. Yog ib zaug qhia tau hais tias txiv huab tais Fav Veev mas txaus siab kawg nkaus rau Zeej Yim, txog qhov hais tias nws tuaj yeem kam nqis rau hauv lub sam thiaj es hnav ib ce khaub ncaws sib ntsuas zog dog dig nrog Zeej Yim ib tug thawj tub rog sib ntsuas zog rau sawv daws tau saib. Txawm yog qhov poob ntsej muag los txhawm rau qhov hais tias ua li no txais tos nws tus vauv xwb. Thaum no Zeej Yim tus thawj tub rog ntawd txuj ci kuj siab kawg nkaus. Nws txawm zam zis tuaj mus rau Zeej Yim yawm txiv ntag. Zeej Yim yawm txiv Fav Veev yog ib tug neeg laus rog tsawv, hwj txwv kom nyos, ntsia lawm mas ntxim li yuav qeeb heev, tiam sis nws cov tes taw tub ntsuj txawv hlo nws lub cev. Thaum no Zeej Yim tus tub rog ntawd nws los yeej tsis txuag zog li thiab ntag, vim rau qhov Zeej Yim yeej txib nrees rau nws hais tias tsis txhob txuag zog na, tiam sis koj tsis txhob yeej thiab. Ces nws thiaj li yuav tsum tau ua kom sawv daws cov pej xeem sawv daws ntsia yam lom zem xauv npo hais tias huab tais muaj zog npaum cas thiab. Thaum no nws ntaus nrawm kawg nkaus, tiam sis Zeej Yim yawm txiv yeej zam vig vwg dhau plaws xwb thiab, vim yog Zeej Yim yawm txiv los nws yeej nrawm kawg nkaus li. Ces nkawd sib ntaus sib thav tes taw nrov npij nphooj tsis muaj pes tsawg nrig pes tsawg tes taw, ua ciav tib pliag zoj Zeej Yim yawm txiv twb tib ntsawj nws lub ntsawj teg ntawd tuaj mus lawg ntawm Zeej Yim tus thawj tub rog qab qhov tso, nrov nthooj ua nws Zeej Yim tus thawj tub rog ntawd txiaj loo, ya plho tav toj zas nrov poog swb zog dov dov. Vim yog kev kom txuj nrag txuj ua si xwb ces Zeej Yim yawm txiv thiaj li tsis siv nws lub sib teg vij npog, tiam sis qhov ntawd nws tsuas yog siv nws lub zog thawb tuaj mus xwb. Ho yog txhob li ntawd ces tus thawj tub rog no tav dam tas ob peb tug lawm. Thaum no tus thawj tub rog thiaj li kiv pes lees txawb ntua sawv tsees xwb thiab ntag. Nws txawm nam ntxiag vij voog tom rov qab los, nkawd sib ntaus tsis muaj pes tsawg nrig tom qab, los tus thawj tub rog no yeej ntaus tsis tau Zeej Yim yawm txiv Fav Vawv ntawd li thiab ntag. Ces cov neeg tsis muaj txuj ntsia los mas lawv kuj tsuas yog hais tias zoo saib thiab pom nrawm fiav fij fwj rau tom ub tom no yam nrawm kawg nkaus xwb. Tiam sis cov neeg muaj txuj saib ces lawv yeej paub hais tias leej twg yog tus muaj txuj siab tshaj tiag. Zeej Yim ntsia kiag xwb Zeej Yim yeej paub hais tias nws yawm txiv no tsis yog ib tug neeg dog dig, yuav tsum yog ib tug neeg muaj txuj siab heev. Tiam sis vim yog nws yog huab tais lawm, thiaj li tsis muaj lub hwv tsam uas yuav nthuav nws cov txuj no rau leej twg tau pom xwb. Twb vim yog li no es Zeej Yim yawm txiv thiaj li khav ntxhias yuav kom txuj kom tau xwb ntag, txhawm rau qhov kom nws tau khav nws cov txuj no rau sawv daws saib, vim hais tias nws qaug cawv lawm, ces nws thiaj li khav theeb ntxhias li no thiab. Thaum no lub sib ntaus nrov nphij nphooj tib pliag zoj xwb, Zeej Yim tus thawj tub rog twb swb kiag rau Zeej Yim yawm txiv Fav Vawv lawm. Cov pej xeem thiab cov tub rog sawv daws tsis muaj leej twg uas yuav tsis npuaj teg rau Zeej Yim yawm txiv. Nws txawm plhws tes nrov nplij nplhawj thiab luag nrov nrov zoo siab hlo nqis plhuav saum lub sam thiaj los, ces txawm rov qab los zaum kiag rau ntawm nws lub rooj zos. Thaum no nws txawm los haus kiag khob cawv, ces Zeej Yim txawm haus kiag Zeej Yim khob thiab. Zeej Yim thiaj li sawv tsees tam sim nws maj mam hle kiag nws lub tsho loj. Thaum no tus txiv tsav xwm Huas Mom thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Huab tais, ceev faj koj tus kheej kom zoo na. Zeej Yim thiaj li hais tias, Ua li ntawd, tsis txhob poob siab, no yog nrag xub ua si xwb. Tiam sis Huas Mom nws paub hais tias Lis Txheem Ceej tes taw tub ntsuj qhov qeb heev lawm, ces nws ntshai nyob tsam hais tias nws tus txiv huab tais Lis Txheem Ceej lam poob ntsej muag rau txiv huab tais Fav Vawv xwb. Thaum no Zeej Yim nce kiag mus txog ntua saum lub sam thiaj, ho Fav Vawv tus tub nrag txuj los nce kiag los txog ntua saud thiab ntag. Fav Vawv tus tub nrag txuj ntawd hnub nyoog thaj tsam li ntawm 13 xyoos ntawd, ho Zeej Yim tam sim no nws muaj hnub nyoog 12 xyoos lawm. Thaum no Zeej Yim txawm ntsia kiag rau Fav Vawv tus tub nrag txuj ntawd, nws yog ib tug tub kawm tshaj lij nyob rau lub tsev kawm tes taw tub ntsuj twg lawm ntag. Tiam sis txawm li cas los nws cov txuj yeej piv tsis tau Zeej Yim cov li. Ntsia xwb Zeej Yim yeej paub lawm. Zeej Yim thiaj li ntaus kiag ob peb nrig nrov vig vwg tom no mus nas mus ze zog rau ntawm Fav Vawv tus tub nrag txuj ntawd ua ciav nws tib lawb hauv qab pob tse tuaj mus nrov phooj ua nws Zeej Yim ntab taw hlo ntog nrov poog rau hauv av. Nrov phooj rau hauv av, Zeej Yim pom nkaus nws hauv siab dov lam rau tom ntej. Zeej Yim maj mam phoj phoj sawv tau los. Qhov tseeb tiag Zeej Yim nws ua txuj qaug qeb xwb, vim nws paub hais tias Lis Txheem Ceej yog ib tug neeg qaug qeb. Yog hais tias nws yuav siv nws cov txuj zaum no ntshe yuav muaj neeg paub thiab lawv yuav xoom xaim. Vim qhov hais tias Zeej Yim tos nws ho paub thiab los, vim Zeej Yim los nyob rau Lis Txheem Ceej nws chav ces tsuas yog nyob rau hauv Lis Txheem Ceej tshav uas nws nyob ntawd, tsuas yog muaj cov duab nrag tej toj roob hauv hav thiab sau paj huam mus thoob plaws xwb. Ho nyob rau hauv chav no tsis muaj ib rab ntaj twg kom siv tau li, tsuas yog cov ntaj zoo nkauj saib xwb. Cov ntaj nyob rau hauv Lis Txheem Ceej tshav uas Zeej Yim pom, nws lam zoo nkauj tiam sis siv tsis tau, qhia tau hais tias Lis Txheem Ceej tsis muaj txuj dab tsi. Ces Zeej Yim thiaj li paub hauv nws nruab siab twj ywm hais tias Lis Txheem Ceej qaug qeb lossis yog tsis muaj txuj dab tsi zoo. Zeej Yim yuav tsum ua kom thooj li Lis Txheem Ceej tshaj plaws ntawm sawv daws ntsej muag xwb. Thaum Zeej Yim phoj phoj tau sawv tsees ces tus tub nrag txuj ntawd thiaj li hawm zog thiab hais tias, Huab tais, nyuag yaus thov txim. Zeej Yim thiaj li hais tias, Tsis ua li cas, kav tsij ntaus tuaj. Thaum no nws thiaj li ntaus kiag ob peb nrig tuaj mus nrov vig vwg. Zeej Yim yeej tsis zam li ntag. Zeej Yim txawm ib nyuag yoj tib tug tes taw qeeb tsawv mus nrov nphooj ntawm Zeej Yim qe ntsej ua nws ntawd rov qab ntog nrov poog rau hauv av thiab. Dov lam tau tom ntej rov qab phoj phoj sawv tsees tau los. Ces thaum no tus tub nrag txuj ntawd nws txawm xav hais tias ntshe Zeej Yim ntaus tsis tau, thaum no nws los kuj ntshai tsam Zeej Yim poob ntsej muag thiab, vim Zeej Yim yog huab tais Lis Txheem Ceej, ho nws tsuas yog ib tug tub nrag txuj dog dig xwb. Yog nws yuav ntaus kom yeej Zeej Yim, tsam ib pliag nws tus txiv huab tais Fav Vawv ho tsis txaus siab rau nws thiab uas ua nws tus vauv poob ntsej muag zaum no. Ces nws thiaj li ua txuj ntaus tib tug qeeb tsawv ho muab Zeej Yim txhais tes coj los teb nrig rau ntawm nws ib sab plhu ua rau nws kiv pes lees nrov poog rau hauv av ntswj ntswj. Zeej Yim los yeej paub hais tias nws ua txuj, ho Zeej Yim los yeej ua txuj, tiam sis nws ho tsis paub txog hais tias Zeej Yim ua txuj xwb. Thaum no ces nkawd txawm sib ntaus ob peb teg, sawv daws saib xwb ces twb paub hais tias tsis yog sib ntaus lawm, zoo yam li nkawd ob leeg mus tsaj suab paj nruag lossis yog ua yeeb yam nyob rau saum sam thiaj lawm xwb. Tiam sis Zeej Yim kuj yog tus yeej. Txawm yog hais tias Xu Ij nws ntsia kiag xwb los nws twb paub hais tias Zeej Yim qaug qeb heev, lam yeej xwb, twb tsis muaj txuj dab tsi li. Ces lawv sawv daws kuj lam npuaj teg, Tiam sis lub suab npuaj teg ces qaug qeb kawg nkaus li thiab phim nkaus li Zeej Yim cov txuj thiab ntag. Thaum no Zeej Yim thiaj li rov qab los zaum tib tug plhu nphob tsum ntawm nws lub rooj. Txiv huab tais Fav Veev saib rau cov pej xeem sawv daws uas tuaj saib zaum no ua ciav tsis muaj leej twg npuaj teg rau Zeej Yim thiab zoo siab hais tias nws tus vauv muaj txuj zoo li. Ces txiv huab tais txawm tsa hlo khaub cawv thiab qw nrov nrov hais tias, Sawv daws, cia li haus cawv zoo siab rau kuv tus vauv zaum no uas nws muaj txuj siab kawg nkaus li. Ces sawv daws thiaj li haus cawv noj nqaij los zem xauv npo. Hnub no los Zeej Yim kuj tsis tau rov qab mus tsev vim yog hais tias txiv huab tais Fav Veev nws cheem Zeej Yim tseg, thiab hais rau Zeej Yim hais tias cia rau kaj ntug tag kis cov tub rog sawv daws yuav coj Zeej Yim thiab nws tus me ntxhais Xus Ij nkawd mus ua si saib txiv huab tais Fav Veev lub vaj paj. Ces thaum txiv huab tais Fav Veev nws cheem lawm, Zeej Yim kuj tsis pom qab yuav mus, Zeej Yim thiaj li nyob ib hmo kaj ntug tag kis. Hnub ntawd lauj, cov tub rog sawv daws coob kawg nkaus, thaj tsam li ntawm 50 tawm leej, puav leej yog tib co tub rog muaj txuj zoo thiab muaj txuj siab heev xwb. Sawv daws txawm nrog Zeej Yim nkawd ob leeg mus ua si tom lub vaj paj. Ces thaum mus txog tom lub vaj paj, cov tub rog thiaj li sib faib, nyias mus zov rau nyias ces kaum. Lub vaj paj loj loj dav dav thiab zoo zoo nkauj tag zog. Tiam sis Zeej Yim nkawd ob leeg yeej nyob ntawm cov tub rog lawv sawv daws ntsiab muag xwb, tsis pub dhau mus qhov twg, nyob tsam ces lam muaj yeeb ncuab thiab neeg phem ua li cas rau huab tais Lis Txheem Ceej thiab ntxhais huab tais Xus Ij nkawd. Thaum no ntxhais huab tais Xus Ij mas zoo siab kawg nkaus. Ua ntev los no nws tsis tau ntsib Lis Txheem Ceej lawm, rov qab ntsib Lis Txheem Ceej zaum no Lis Txheem Ceej txawm hais tias nws yuav yog ib tug neeg tsis muaj txuj ci dab tsi los nws kuj yog ib tug neeg uas txawj tham lus thiab hais raug ntxhais huab tais siab thiab nrog rau txiv huab tais Fav Veev siab kawg nkaus. Tsis tas li xwb los Lis Txheem Ceej tseem yog ib tug tub hluas, ib tug nyuam tub uas zoo nraug thiab dawb paug xwb, ua rau ntxhais huab tais mas zoo siab kawg nkaus. Nkawd ob leeg mus ncig ua si ntawm cov vaj paj. Tiam sis Zeej Yim ntsia lawm ntxhais huab tais Xus Ij yog ib tug neeg uas txhoj pob thiab tawv ncauj kawg nkaus li. Ntxhais huab tais Xus Ij txawm cab Zeej Yim tes nkawd, coj Zeej Yim nkawd mus rau tej qho nraim tsis muaj neeg. Ces ntxhais huab tais Xus Ij txawm hle tsuj tsuag nws cev khaub ncaws huab tais ua rau Zeej Yim pom qhov muag tig hlo rau tom ib sab, tiam sis qhov tseeb tiag nyob rau sab hauv, ntxhais huab tais Xus Ij nws hnav ib ce khaub ncaws pej xeem nrog dig xwb. Nws haj tseem npaj tau ib ce tuaj rau Zeej Yim tib si, ces nws cia li yuam kom Zeej Yim cia li hnav nws cev khaub ncaws ntawd xwb. Zeej Yim thiaj li nug hais tias, Yog koj tab tom ua dab tsi li ntawd ko? Ces ntxhais huab tais Xus Ij thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Nyob ntawm no tsis lom zem li. Txawm yog wb yuav ua si deb npaum li twg los yeej tseem nyob ntawm cov tub rog sawv daws ntsiab muag xwb. Kuv coj koj wb mus kav kiab kav khw ob leeg tsis qhia leej twg. Zeej Yim thiaj li ua tib tug ntsej muag ruam tag thiab hais tias, Koj ua dab tsi li ntawd ko? Ib pliag txiv huab tais Fav Veev yuav tsis zoo siab rau kuv. Ntxhais huab tais Xus Ij thiaj li hais tias, Kuv txiv yeej paub zoo hais tias kuv dhia khiav mus ua si tas li xwb. Ntxiv rau zaum no thiab nyaj yuav tsis ua li cas. Tsis txhob ntshai, kav tsij hnav cev khaub ncaws ntawd ko. Yog koj tsis hnav, kuv yuav chim rau koj. Thaum no Zeej Yim ua tsis tau tes, ces Zeej Yim thiaj li yuav tau hle nws cev khaub ncaws ntawd thiab hnav dua cev tshiab. Tiam sis ua li ntawd ua rau Zeej Yim nws txaj muag heev, ces Zeej Yim thiaj li hais kom ntxhais huab tais mus saib kev ho Zeej Yim yuav hloov khaub ncaws. Thaum no ntxhais huab tais nws los kuj txaj muag rau Zeej Yim kawg nkaus li thiab, nws tig tom ib sab tiam sis mas nws yeej ua lub ntsej muag luag ntxhi thiab zoo yam li nws xav xav luag Zeej Yim kawg nkaus li. Ces thaum no Zeej Yim hloov tau khaub ncaws tag, ntxhais huab tais thiaj li cab Zeej Yim chaw raws li cov vaj paj ntawd, cov paj siab siab ntawd. Ntxhais huab tais yog ib tug neeg uas txhoj pob kawg nkaus. Nws tseem coj tau Zeej Yim nkawd tawm hauv cov tub rog los mus, yam uas cov tub rog twb tsis paub dab tsi li. Ib nyuag pliag zoj cov tub rog mam li yos raws ris rau ub rau no ua ciav tsis pom ntxhais huab tais nkawd lawm. Thaum no cov tub rog thiaj li los koom ua ke, thiab ib tug thiaj li hais tias, Zaum no ntxhais huab tais rov qab khiav mus ua si dua lawm lauj. Nej sim saib no saib mas, ntxhais huab tais cev khaub ncaws huab tais twb tseem nyob ntawm no, ho huab tais Lis Txheem Ceej cev khaub ncaws los nyob ntawm no thiab. Thaum no ua rau cov tub rog txawm sib sib ntsia. Thaum no lawv nyias txawm xav mus lawv nyias ib yam. Ib tug thiaj li hais tias, Nkawd nyiag kev mus ua si es nkawd liab qab pais xwb los? Thaum no ib tug thiaj li tib npuaj rau nws taub hau thiab hais tias, Cas yuav ruam ua luaj ko? Leej twg niam liab qab mus ua si na? Tej zaum nkawd yeej npaj khaub ncaws tuaj hloov lawm. Peb kav tsij maj raws nrhiav kom tau ua ntej, tsam ib pliag txiv huab tais paub ces nws muab peb tua pov tseg os. Thaum no lawv sawv daws thiaj li sib faib kev mus nrhiav ntxhais huab tais thiab huab tais Lis Txheem Ceej nkawd. Qhov tseeb tiag ces ntxhais huab tais nkawd twb tuaj tshwm puag tom nroog no lawm, nkawd tuaj tuaj ncig kav kiab kav khw, txais huab tais tuav rawv Zeej Yim txhais tes cab rau ub rau no, ib sij tau tes rau qhov ub qhov no, nkawd ib sij mus ncig ib lub khw rau ib lub khw. Ntxhais huab tais nkawd mus ncig, yog ob tug nyuam yaus xwb. Tsis tas li ib leeg tseem tuav rawv ib lub ncuav tom puab ntawm tes, nkawd nyuam qhuav yuav tau ib lub ncuav, ib leeg ib lub ncuav noj taug kev, yam li tej me nyuam yaus nruab zej nruab zog uas tsis paub qab hau dab tsi li xwb. Tiam sis ntxhais huab tais coj Zeej Yim mus ncig cov khw muag saw nyiaj saw kub nplhaib nyiaj nplhaib kub, kim kim tag zog. Ces thaum no nkawd ob leeg los zem xauv npo, tsis muaj tub rog saib nkawd. Nkawd yuav dhia li tej nyuam yaus nruab zej nruab zog xwb los yeej tau, tsis tas yuav coj tus tus ib yam li ib tug txiv huab tais los yog ntxhais huab tais li. Thaum no, thaum chiv thawj, thaum xub thawj ces ntxhais huab tais nws kuj lom zem nws ib leeg xwb, ua mus ua tuaj, ua ciav ib pliag Zeej Yim mas tseem lom zem txog ntxhais huab tais lawm thiab. Nkawd ob leeg dhia thooj ib yam li cov nyuam yaus. Thaum no ntxhais huab tais nws niaj hnub nyiag kev tuaj ua si tas li, ces nws yeej pom hais tias cov nyuam yaus nruab zej nruab zog cov neeg thov khawv zoo li cas. Ntxhais huab tais txawm coj Zeej Yim nkawd mus nyiag ib tug tswv khw li ncuav qab zib, tiam sis ntxhais huab tais nws tsis yuav nyiag dawb dawb xwb, ua ntej nws yuav nyiag nws twb nyiag muab cov nyiaj uas nws nqa tuaj ntawd them raws li tus nqi ncuav los sis yog tseem kim tshaj lawm thiab. Tiam sis ntxhais huab tais muab tso rau hauv lub qab phaj uas ntim cov ncuav lawm ces tus tswv khw thiaj li tsis pom. Thaum no ntxhais huab tais txawm ncav kiag tau ob lub, tus tswv khw pom dheev ces ntxhais huab tais thiaj li tuav nkaus Zeej Yim txhais tes thiab hais tias, Wb cia li khiav os. Nkawd thiaj li tso sa ntws khiav. Thaum tus tswv khw pom dheev hais tias nkawd nyiag nws ob lub ncuav qab zib lawm, tus tswv khw thiaj li caum ntxhais huab tais thiab Zeej Yim nkawd ib yam li caum tej me nyuam thov khawv uas tab nyiam nyiam los nyiag ncuav qab zib ntawd, khiav vij voog rau ub rau no mus phoom ub phoom no, ua rau Zeej Yim thiab ntxhais huab tais nkawd khiav luag khiav luag yam tsis nco qab, nkawd twb khiav dim dhau puag tom ub. Thaum no ntxhais huab tais khiav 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 dim plaws, nws thiaj li los nres nkaus thiab txheem nkaus ob lub pob hauv caug hnoos qhuj qhem. Zeej Yim nkawd tus twg los tus sab ntsuav txog siav hawv hawv huav. Ntxhais huab tais thiaj li cev kiag tau ib lub ncuav qab zib rau Zeej Yim thiab hais tias, Na, no na yog ob lub ncuav uas kuv nyiag tau los, puas lom zem thiab? Zeej Yim thiaj li luag luag thiab hais tias, Lom zem kawg nkaus li. Nkawd ob leeg thiaj li nyias zaum nyias thiab muab ob sab tes txheem kiag rau hauv av, zaum kiag rau hauv av, plhws pliaj ntus luag nrov nrov. Thaum tus tswv khw caum tsis tau Zeej Yim thiab ntxhais huab tais nkawd ces nws thiaj li rov qab los txog tom nws lub khw. Nws mam li saib zoo zoo hauv lub qab phaj no, twb muaj ob npib nyiaj loj loj nyob rau hauv lawm, ua rau nws zoo siab kawg nkaus. Nws tsis paub hais tias yog leej twg muab npib nyiaj coj los tso rau hauv los yog hais tias yog tus nyuam ntxhais puag ta nyiag ob lub ncuav ntawd muab tso ua ntej lawm. Thaum no Zeej Yim nkawd ncig ncig, ua ciav cov tub rog txawm tuaj dub vog. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li tuav nkaus Zeej Yim tes cab nkawd nkag kiag rau hauv ib lub qab rooj chaw kiag rau plaws rau puag sab tom ub. Thaum no ces nkawd ho tig khiav nkaum cov tub rog thiab npaum nkaus li pos muag tsis nraim xwb. Thaum nkawd khiav nkaum cov tub rog, ces nkawd txawm mus nkaum rau hauv lub qab rooj ti ti tag zog, ntxhais huab tais txawm txav ti ti Zeej Yim tag zog. Thaum no ua rau nws txawm hnov ntawm nws ib sab sov so, nws ib ce chwv Zeej Yim tag nrho, ua rau nws lub plawv dhia nrov pij pooj pij pooj ho tawm fws lug. Thaum cov tub rog twb mus dhau lawm ces zoo yam li ntxhais huab tais cia li txhav tag zoo nkaus li, nws cia li tsis pom qab yuav ua li cas. Zeej Yim twb tawm plaws los nws saib cas ntxhais huab tais tseem nyob twj ywm hauv. Zeej Yim thiaj li tuav nkaus ntxhais huab tais sab tes thiab rub hlo nws tawm plaws hauv los. Thaum no ces ntxhais huab tais txawm cia li txaj txaj muag rau Zeej Yim, ho nws cia li khoov khoov lawm xwb, tsis muaj tsab peev xwm yuav tsa qhov muag los ntsia Zeej Yim li lawm. Tab sis Zeej Yim nws twb tsis hnov zoo cas li, zoo nkaus li nws tsis nco qab txaj muag dab tsi. Nkawd los txog ntua tom ntej no, ua ciav Zeej Yim saib kiag rau puag tom ub, nws pom ib tug nyuam ntxhais tab tom khaws khaws khoom, xaiv xaiv khoom ntawm ib lub khw. Zeej Yim thiaj li nres zog, ua ciav ntxhais huab tais tab tom mus no cas Zeej Yim cia li nres zog lawm. Nws thiaj li nres nkaus thiab tig hlo rov qab los saib rau Zeej Yim, ua ciav Zeej Yim ntsia ntsoov tuaj mus rau puag tom ib lub khw. Ces Zeej Yim txawm hais kiag tawm los hais tias, Mooj Tab, yog koj los? tom qab lub sij hawm dhau mus ntau hnub dhau mus ua hli, ntau hli ho dhau mus ua xyoo, Mooj Tab tau los nrog ib niam tub hma nyob los tau muaj ob lub xyoos, ua rau Mooj Tab nws paub ntau tsav ntau yam tag nrho ntawm nkawd ob niam tub hma ntawd lub neej tag nrho. Hais tias ob niam tub hma dawb no yog ob niam tub hma uas muaj pluaj siab dawb thiab siab zoo, nyob rau hauv lub plawv zoov uas loj thiab dav, pab tag nrho txhua txhua tus neeg tsis hais yuav yog haiv neeg dab tsi, txawm yog Mab yog Suav yog Hmoob thiab Moos Kaus los ob niam tub hma no yeej muaj pluaj siab dawb, pab tiv thaiv lawv sawv daws los ntawm cov hma siab phem lossis yog cov hma uas noj nyoog haus txias. Ces vim li no thiaj li ua rau tus poj hma dawb tsib tus ko tw uas yog niam tais Nkauj Sua lossis yog nws lub npe tseeb tiag hu ua Lis Yuam no, yuav tsum tau nyob noj ib yam li tib neeg, thiab kev uas nws tsis noj nqaij haus ntshav no ces ua rau nws cov txuj tsuag lawm zuj zus xwb, tsis muaj qhov yuav nce qib tuaj ntxiv li lawm. Txawm hais tias lawv cov niam tub no yuav nyob rau puag tom plawv zoov ua ib co neeg qus nyob rau hav zoov lawm xwb los lawv kuj nyiag los rau hauv nroog, tsis hais yuav mus rau sab Suav lossis yog rov qab los rau puag tom teb chaws Hmoob no. Txawm rau qhov yuav mus yuav zaub yuav mov thiab yuav tej yam khoom siv uas lawv yuav tsum tau siv, tiam sis kev uas lawv tawm los li ntawd yog ib qho kev uas phom sij tshaj plaws, vim rau qhov hais tias yeej muaj cov saub thiab cov tub tua dab uas tshaj lij kawg nkaus, yog cov neeg muaj txuj thiab muaj khawv koob siab heev yuav tuaj yeem ntsia pom hais tias leej twg yog dab, txawm yog nws tus kheej yuav zais ua tib neeg lawm los xij. Ces nyob rau txheej ntawd tsis yog kev tsov rog kam nom kev tswv txeeb teb txeeb chaw xwb, tiam sis hais rau sab dab ntsuj plig los nws yeej muaj ib co saub tshaj lij uas saib xyuas rau seem no lawm thiab. Yog li no kev uas txhua txhua zaus cov dab hma no yuav tawm los poob tib neeg, lawv yuav tsum tau tiv thaiv lawv tus kheej kom zoo tshaj plaws thiab ceev faj tas li. Yog hais tias lam muaj neeg txawv ntsej muag los noog yus, qhov no yuav yog ib qho phom sij tshaj plaws. Ces thaum no Mooj Tab los nws twb kawm tiav kiag nws cov txuj uas yog cov txuj kav tswj lwm tus thiab paub txog lwm tus lub siab lawm. Tsis tas li xwb, Mooj Tab tseem tau kawm txuj, kawm paub txog cov txuj hma ntawd, tiam sis Mooj Tab nws yog ib tug neeg nws tsis tuaj yeem uas yuav yeem tau mus ua cov hma ntawd. Tiam sis kuj yog ib qho zoo kawg, yog hais tias Mooj Tab nws tuaj mus rau tom nroog nws yuav tuaj yeem ncig tau yam thaj yeeb thiab ywj siab hlo, tsis nco qab ntshai txog cov saub ntais dab ntawd. Vim hais tias txawm lawv yuav tsom npaum li cas los yeej yuav tsis pom tus ntsuj plig dab hauv Mooj Tab lub nrog cev. Ces nyob rau zaum no tus niam tais Nkauj Sua ntawd thiaj li tso rau nws tus tub Leej thiab Mooj Tab nkawd tuaj mus ncig kiab ncig kw nyob rau puag tom sab Suav, nyob rau hauv lub nroog Liuj Huam. Nkawd tuaj kav kiab kav khw zaum no txhawm rau qhov yuav tuaj yuav qee yam khoom siv uas tus niam tais Nkauj Sua thiab nws tsev neeg yuav tsum tau siv. Thaum no Mooj Tab thiab Leej nkawd txawm tuaj ncig hauv lub kiab khw no, ces Mooj Tab txawm tuaj ncig ncig, nws txawm yuav tau ib tug rhais plaub hau zoo nkauj tag zog. Mooj Tab nyiam kawg nkaus, nws thiaj li txiav txim siab yuav tus rhais plaub hau ntawd ua nws tug. Ces thaum no Mooj Tab tseem los ncig saib ib lub khw uas ntaus tau ib co kauj toog npab zoo zoo nkauj tag zog. Thaum no Leej txawm hais rau Mooj Tab hais tias, Paj Dawb, koj nyob tij ntawm no na, kuv ncig mus saib hauv seb puas muaj ncua qab zib tso, kuv nrhiav yuav ob peb lub ncua qab zib mus rau kuv niam. Mooj Tab thiaj li hais tias ua li ntawd, ces Mooj Tab txawm ncig nyob rau sab nraum no. Thaum no ua ciav ho to thawj thaum Zeej Yim nkawd ncig los txog qhov ntawd, Zeej Yim thiab ntxhais huab tais Xwm Ij nkawd tseem tab tom khiav nkaum ntawm cov tub rog nrawm rhi los txog ntawd, ua ciav Zeej Yim pom dheev Mooj Tab, nws txawm nres zog. Zeej Yim saib kiag tom ib sab no tuaj mus. Thaum no Zeej Yim saib Mooj Tab nws npog daim ntaub npog ntsej muag, tiam sis nws ho tsis ntoo koo mom, ua rau pom nws cov plaub hau dawb paug. Mooj Tab cov plaub hau ncaj ncaj saum lub hauv pliaj los mus rau nram lub yim yim, ces ua ib kab dawb paug lawm xwb, ho ob sab cov plaub hau tseem dub nciab li qub. Zeej Yim pom dheev ua rau Zeej Yim poob siab nthav xav zoj hais tias ntawd yuav tsum yog Mooj Tab xwb. Zeej Yim thiaj li nres nkaus, nws mam li saib zoo zoo no ua ciav txawm ntaus kiag ib nthwv cua tib ntsawj sab tom no tuaj mus ua nws Mooj Tab daim ntaub ntawd ib nyuag yoj, pom kiag Mooj Tab lub ntsej muag rov qab npog nkaus rau. Thaum no Zeej Yim thiaj li tuav kiag Mooj Tab lub npe thiab hais tias, Mooj Tab, yog koj tiag los sav? Thaum no ntxhais huab tais Xus Ib nws ntsia ntsoov tuaj mus rau Zeej Yim thiab nws tseem tuav rawv Zeej Yim txhais caj npab. Thaum no Zeej Yim thiaj li nas ntxiag mus rau tom Mooj Tab. Ntxhais huab tais txawm rub zog Zeej Yim txhais tes, Zeej Yim txawm tig hlo los, nws ib nyuag ntswj, Zeej Yim txhais caj npab plam pluav ntawm ntxhais huab tais txhais tes. Thaum no ntxhais huab tais nws poob siab nthav hais tias, yog Lis Txheem Ceej nws tab tom yuav mus dab tsi tiag, thiab tus uas hu ua Mooj Tab ntawd ho yog leej twg thiab. Thaum no Zeej Yim tab tom mus ze zog ntawm Mooj Tab yuav luag cev tes tuaj mus tuav Mooj Tab no, ua ciav Leej txawm los kem zog thiab hais tias, Paj Dawb, tau lawm os, kuv twb yuav tau nco qab zib lawm. Ces Mooj Tab thiaj li tig hlo los thiab hais lus luag ntxhi. Thaum no Zeej Yim ntsia li cas tuaj mus rau Mooj Tab los yeej yog Mooj Tab xwb li. Thaum no Zeej Yim thiaj li hu kiag hais tias, Mooj Tab. Tiam sis zoo yam li ua ciav Mooj Tab tsis quav ntsej li. Zeej Yim saib zoj cas Leej thiab Mooj Tab nkawd txawm txav zog rau tom ntej, ces nkawd txawm maj mam mus lawm. Zeej Yim thiaj li hu hais tias, Mooj Tab. Qhov uas Mooj Tab thiab Leej nkawd tsis quav ntsej mas nkawd tsis paub hais tias yog Zeej Yim hu leej twg thiab ntshe yog nws hu nws lwm tus xwb. Zeej Yim thiaj li txim kiag cov neeg coob coob mus tuav nkaus Mooj Tab txhais tes. Thaum no yog hais tias muaj neeg tuav thiab chwv Mooj Tab, Mooj Tab yeej tuaj yeem hnov txog nws txoj kev xav thiab paub txog nws tus kheej. Tab sis ntawd yog thaum Mooj Tab tsis tau txawj tswj nws cov khawv koob xwb. Nim no Mooj Tab nws tshaj lij txog qhov uas siv nws cov khawv koob no heev lawm, vim yog Mooj Tab kawm ntawm tus poj hma ntawd los, ua rau Mooj Tab tuaj yeem kav tswj nws cov khawv koob no tau ywj nws lub siab. Yog hais tias Mooj Tab tsis xav txog qhov uas yuav tshawb fawb txog lwm tus txoj kev xav, ces txawm yog luag yuav chwv los Mooj Tab yuav tsis hnov dab tsi lawm, thiaj li ua rau Mooj Tab tsis paub txog hais tias Zeej Yim yog leej twg. Zeej Yim chua nkaus Mooj Tab txhais tes thiab rub zog. Thaum no Leej thiab Mooj Tab nkawd thiaj li ob leeg saib kiag tuaj mus rau Zeej Yim. Ces vim yog Leej thiab Mooj Tab nkawd tus cwj pwm uas nyob tom hav zoov los ntev heev ua ib tug neeg qus rhiab lwm tus sab nraud. Thaum Zeej Yim tuav nkaus xwb ces Leej twb chua ntiag tau thiab thawb ntiag Zeej Yim thaub ncho yam nrawm kawg nkaus, ua rau Zeej Yim nws ceeb plhaw. Tiam sis Zeej Yim saib zoj no, tus niam tub no los nws kuj tsis paub hais tias yog leej twg thiab. Zeej Yim thiaj li hais tias, Mooj Tab, tos mloog kuv hais tso. Thaum no Leej thiaj li tig hlo los tuav nkaus Mooj Tab thiab hais tias, Paj Dawb, wb cia li mus. Ces vim yog nkawd pheej ntshai hais tias nyob tsam yog neeg phem, thaum no Leej thiab Mooj Tab nkawd thiaj li tso sam ntws khiav, txim tsuj tsuag txim tsuj tsuag ntawm cov neeg coob coob ntawd. Zeej Yim thiaj li saib zoj ua ciav poob nto nrheeb rau hauv av. Zeej Yim mam li los khaws nkaus tau yog Mooj Tab tus rhais plaub hau uas Mooj Tab nyuam qhuav yuav tau. Zeej Yim thiaj li khaws nkaus tau thiab muab rhais kiag rau ntawm duav, ces Zeej Yim txawm khiav tso sam ntws caum Mooj Tab nkawd qab. Thaum no ntxhais huab tais txawm caum ceev ceev tuaj, tiam sis ntxhais huab tais nws caum tsis cuag Zeej Yim thiab Mooj Tab lawv sawv daws. Mooj Tab nkawd thaum khiav li ntawd lawm ces zoo nkaus li cov hma uas lij lias hauv cov hav pos hav fab lawm xwb. Ho Zeej Yim ces dhia tsuj hlo lub rooj siab siab xam tsuag tsuag pom kiag Dawb Lias puag tom ub, ces Zeej Yim nqis plhuav thiab khiav tso sam ntws caum. Mus txog ntua puag tod nce hlo saum ib lub rooj siab zog xam kiag rau puag tom ub xwb. Thaum no Zeej Yim caum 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 mus txawm caum mus li twg los zoo yam li nws yeej caum tsis tau Mooj Tab nkawd li. Rau qhov hais tias tej qhov chaw neeg coob coob zoo li no ces Zeej Yim cov khawv koob li ntsam ntawd yuav tsis muaj kuab txog qhov uas yuav caum tau Mooj Tab nkawd. Zeej Yim cov khawv koob li ntsam uas yuav raws soj qab neeg mas yuav tsum yog tom tej hav zoov thiab tej qhov chaw tsaus tsaus xwb, los sis yog tej qhov chaw uas tsis muaj lwm tus neeg los tsuam tshuam txoj qub lw txoj qub kev xwb. Vim li no thiaj li ua rau Zeej Yim nws raws tsis cuag Mooj Tab nkawd. Thaum no Zeej Yim thiaj li muab Mooj Tab tus rhais plaub hau coj los saib saib. Zeej Yim thiaj li rov qab muab khaws zoo zoo cia. Zeej Yim thiaj li xav zoj hais tias, Mooj Tab, koj tseem muaj txoj sia nyob los? Yuav tsum yog koj xwb, yeej tsis yog kuv ua qhov muag txaij ib zaug li. Mooj Tab, ib hnub twg kuv yuav tsum rov qab ntsib koj dua xwb. Thaum no nyob li ntawm ntxhais huab tais, thaum nws caum caum thiab raws tsis tau Zeej Yim nkawd, ces nws thiaj li los daws kiag phoom ib pab txiv neej coob coob ua rau nws ntog nrov poog rau hauv av. Ces nws nthwv nyiaj ntawm nws duav cia li plam plhuav nrov ntsiag nrov zig ziag rau hauv av. Cov txiv neej ntawd muaj ib tug thiaj li tig hlo los saib ua ciav nyiaj yuav ntau ua luaj li. Nws mam li saib kiag rau ntawm txoj hlua tim nyiaj ntawd ua ciav muaj ib daim txiaj yuaj phiaj ntawd, daim txiaj yuaj phiaj ntawd qhia tau hais tias Xun Ij yog ntxhais huab tais. Thaum no lub lawv paub kiag hais tias tus no tsis yog ib tug nyuam yaus dog dig, nws yog ib tug ntxhais huab tais. Ces tos thawj hais tias pab txiv neej no yog ib co neeg phem thiab. Ib tug thiaj li nthe nqho hais tias, tus ntawm no yog ntxhais huab tais los sav? Ntxhais huab tais koj puas ua li cas cia li sawv? Nws txawm tsa hlo ntxhais huab tais sawv tsees, ib tug thiaj li tuav nkaus rau nws sab caj npab thiab sab xub pwg hais tias, tos tso. Ces tus uas tsa ntxhais huab tais ntawd, nws txawm ntsia ntsia rau tus uas tuav rawv nws txhais caj npab ntawd, ces nws txawm txav zog los. Tus ntawd thiaj li khoov zoj mus ntxhi rau ib tug pob ntseg hais tias, peb cia li ntes ntxhais huab tais cia, coj mus pauv nyiaj pauv txiaj pauv dab tsi ntawm txiv huab tais los yeej tau tag nrho. Zaum no peb ntsib lub qhov nyiaj qhov kub tseem ceeb lawm ntag. Txawm yog lawv ntxhi yau yau xwb los ntxhais huab tais yeej paub hais tias cov no yuav tsis yog ib co neeg zoo. Ntxhais huab tais thiaj li tib chua ua nws plam plua ntawd, ces ntxhais huab tais thiaj li khiav tso sa ntws lig lias rau ub rau no, lawv sawv daws thiaj li caum ceev ceev. Lawv txawm caum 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 ntxhais huab tais mus dhau plaws rau puag tom ib qho tsis tshua muaj neeg lawm ntag. Thaum no Zeej Yim nws rov qab los txog rau ntawm qhov chaw uas nws muab ntxhais huab tais tso tseg rau ntawm no, ua ciav tsis pom ntxhais huab tais lawm. Thaum no Zeej Yim thiaj li mam xam ncig pes lees xam raws rws rau ub rau no. Zeej Yim thiaj li mam li hu nrov nrov hais tias, Xun Ij, koj mus rau qhov twg lawm? Zeej Yim nrhiav rau ub rau no los tsis pom ntxhais huab tais li. Ua ciav Zeej Yim txawm nrhiav nrhiav los txog ntua rau puag tom lub khw ntuj kawg nkaus. Cas Zeej Yim txawm hnov qw ib suab nrov nrov hais tias, Txawm Caj, pab kuv thiab os. Zeej Yim mam li tig xam kiag rau puag tom ub, raws nraim lub suab ntawd mus. Zeej Yim thiaj li khiav tso sa ntws mus txog ntua tod tab tom cov tub sab no muab ntxhais huab tais ntim kiag rau hauv ib lub hnab. Zeej Yim thiaj li khiav tso sa ntws tom no mus. Thaum no ntxhais huab tais raug looj taub hau lawm, ua ciav nws hnov nrov nphij nphooj nphij nphooj sab nraum no xwb, hnov cov suab quaj suab ntsaj ces quaj ntsaj qaws. Zeej Yim twb muab ob tug ntaus ntog, mas tag nrho lawv pab neeg phem no kam muaj tsib leeg nkaus. Thaum ntxhais huab tais hnov nrov nphij nphooj sab nraum no, hnov cov suab quaj suab ntsaj thiab ntog nrov pij pooj, ua rau ntxhais huab tais ceeb tag. Ua ciav cas hnov tus uas muab ntxhais huab tais kwv ntawd ntsaj kiag ib suab, ntxhais huab tais cia li nrov poog rau hauv av. Nws mam li phoj phoj hle tau lub hnab ntawm nws looj nws ntawd. Ntxhais huab tais mam li saib no, peb tug tub sab tab tom zam zis tuaj mus rau Li Txheem Caj ib leeg nyob tuaj rau hauv plawv xwb. Thaum no ua rau ntxhais huab tais Xun Ij nws poob siab nthav, nws xav zoj hais tias Li Txheem Caj qog qeb npaum li ntawd, zaum no yuav ua li cas lauj, cas nkawd tseem khiav tuaj ua si yuam kev zoo li no lawm thiab. Zaum no yog hais tias Li Txheem Caj nws kam tsis yeej cov tub sab no, yog li xyov nkawd yuav zoo li cas li lauj. Tam sim ntawd ib tug tub sab thiaj li thau hlo ntaj tib nkaug tuaj mus. Zeej Yim thiaj li qaij hlo rau ib sab, rab ntaj nkaug kiag tuaj mus tshiav tshiav ntawm Zeej Yim hauv siab. Zeej Yim thiaj li teb ntsiav ntho nws sab tes ntawm nws tus maum xoo ntawd, Zeej Yim thiaj li muab dawj kiag thiab muab nyom kiag ntxeev rov qab, ua rau nws sab tes ntswj lees rau ib sab. Zeej Yim thiaj li ntaus kiag nrov nphooj tuaj mus rau ntawm nws sab quas npab ntawd. Thaum uas nws sab tes nyom ncaj qha ntawd, ua rau cov pob txha thiab leeg mas nrov qij qawj. Zeej Yim ntaus kiag ib nrig tuaj mus nrov nphooj rau ntawm nws hauv siab, ua rau nws txiaj loo thaub ncho ob ruam ntog nrov poog. Thaum ntawd Zeej Yim twb zuag zog tau nws rab ntaj, muaj ob tug thiaj li nas ntxiag los, ib tug tsa hlo ntaj saud tuaj mus, ib tug laj hauv tuaj mus thiab. Zeej Yim thiaj li dhia kiag rov qab, tus laj saud tuaj mus thiaj li laj dhau plaws, ho tus laj sab hauv los thiaj li dhau plaws rau sab nrad tsis raug qhov twg. Thaum Zeej Yim dhia kiag rov qab txawb ntua taub hau txawb ntua rau hauv, ko taw tsa hlo saud, rov qab tib ntiab hauv tuaj txawb ntua. Thaum no Xum Ij saib rau Zeej Yim ua ciav nws tsis zoo li tus uas thaum nyob saum txiv huab tais Fav Vees lub tshav sib tw los sis yog lub lawj sib kom txuj ntawd lawm. Zeej Yim ntaus tes taw tau npliag liag thiab nrawm rhi. Muaj ib tug ntawd, nws thiaj li txiav kiag nws rab ntaj tuaj mus. Zeej Yim thiaj li muab kiag nws rab coj los cug ua nws nrov nrheeb nplees plaws tuaj mus rau saum taub hau dhau plaws rau sab nraud. Ib tug thiaj li txiav kiag sab tod tuaj mus, Zeej Yim thiaj li ntswj pes lees rov qab muab nws rab ntaj fiav siv los cug kiag nrov nreeb tam sim thiab. Lawv sib thav ntaj nrov nrib nreeb. Thaum no Zeej Yim ib leeg nws tig hlo tod rov qab tig hlo rov qab sab tom no, thav ntaj nrog nkawd ob leeg. ya nraws rhi thiab npliag liag. Tam sim ntawd Zeej Yim txawm nqis tes muab nkawd ob tug no tua ya nraws rhi, nce hlo tus suam kiag caj pas dhia kiag khawm nkaus tus sab tod nkaug kiag tshab plaws, ho ntiab kiag dhia rov kiag ib lub rov qab txawb ntua rau tom ntej no. Zeej Yim twb dhia zoj los sawv kiag tom ntej no txawb ntua tom no lawm, nkawd ob leeg mam li maj mam vau nrov kis kloog rau hauv av. Thaum no tus uas raug Zeej Yim muab ntaus ua nws ntog nrov poog hauv, nws tab tom phoj phoj sawv tsees tau, Zeej Yim thiaj li tib cuam rab ntaj tes nkaug ua nws tshab plaws ntawm nws caj pas, ua rau nws pos nkaus nws caj pas cia li vau kiag rov qab ntxeev tiaj nrov poog rau hauv av. Ho ob tug xub thawj uas Zeej Yim muab ntaus ntawd ces da luj luam tuag nrov pig poog xwb, yeej sawv tsis tau los li. Zeej Yim thiaj li tig hlo los rau ntawm ntxhais huab tais Xwm Ij. Thaum no ntxhais huab tais Xwm Ij nws ceeb tag thiab poob siab tag. Tus Li Txheem Caj no thiab tus Li Txheem Caj nag hmo tsis yog tib tug lawm. Qhov nws poob siab rau cov neeg phem ntawd twb tsis npaum li qhov uas nws poob siab hais tias ua ciav Zeej Yim yuav tshaj lij ua luaj txawv hlo tus nag hmo npaum nkaus qab tes ntxeev ua qaum tes xwb. Thaum no Xwm Ij nws saib rau Zeej Yim, nws xav tsis txog hais tias nws tus Li Txheem Caj uas ib txwm tshaj lij nrag duab, hais lus tau zoo mloog thiab sau paj huam tau lom zem, tiam sis hnub no tua neeg ntshav txuas ntsos ntog pawg lug, nws lub ntsej muag txias to zoo yam li yeej tsis muaj qhov rhiab ntshai dab tsi, thiab nws lub siab tseem txias to. Npaum nkaus li tej no yog teeb meem me me ntawm nws xwb, ua rau ntxhais huab tais Xwm Ij nws thiaj li xav kiag rau hauv siab hais tias tus ntawm no puas yog kuv tus Li Txheem Caj li qub lawm. Ces Li Txheem Caj los sis yog Zeej Yim thiaj li los tuav nkaus ntxhais huab tais txhais tes thiab hais rau ntxhais huab tais hais tias, Ntxhais huab tais, koj puas ua li cas? Wb rov qab mus tau, ntawm no phom sij heev. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li nrog Zeej Yim los ntsiag to thiab tsis pom qab yuav hais ib lo lus li cas. Ntxhais huab tais thiab Zeej Yim nkawd los Zeej Yim txawm hais rau ntxhais huab tais hais tias, Koj yuav tsum tau kawm tes taw tub ntsuj ntxiv thiab, txhawm rau qhov tiv thaiv koj tus kheej qee lub sij hawm zoo li no. Thaum no ntxhais huab tais tsis teb ib lo li. Zeej Yim txawm xav hais tias ntshe yog nws ntshai cov neeg phem ntawd dhau lawm, ces Zeej Yim thiaj li nres zog thiab tuav nkaus rau ntxhais huab tais ob sab tes, nws txawm ntsia nruj nruj rau ntxhais huab tais thiab hais rau ntxhais huab tais hais tias, Tsis txhob ntshai lawm, wb twb dim ntawm cov neeg phem ntawd los lawm. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Li Txheem Caj, vim li cas nag hmo ntawd? Thaum no Zeej Yim thiaj li mam rov qab nco dheev txog nag hmo uas nws ua txuj swb rau Fab Vab tus tub nrag txuj ntawd. Thaum no mam li ua rau Zeej Yim nco tau, ces Zeej Yim thiaj li tsis pom qab yuav ua li cas, vim rau qhov hais tias lub sij hawm puas tab ntawd yog Zeej Yim nws maj dhau lawm, thiab lub sij hawm ntawd ti tes ti taw lawm. Zeej Yim nws thiaj li tsis pom qab yuav zais nws cov txuj li cas. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais rau ntxhais huab tais hais tias, Ntxhais huab tais, nyuag yaus los kuj tsis to taub thiab. Nyuag yaus yeej ib txwm kawm tub ntsuj tes taw los ntev, tiam sis hnov tau hais tias cas zaum no nyuag yaus ho siv tau nyuag yaus cov txuj yam npliag liag. Ntshe yog lub sij hawm ti tes ti taw li no es thiaj li yuav siv tau xwb los cas, nyuag yaus kuj yeej tsis to taub thiab. Zeej Yim txawm dag rau ntxhais huab tais mus li ntawd. Thaum no ntxhais huab tais kuj ntseeg Zeej Yim thiab, ces nws txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Thaum lub sij hawm muaj kuv thiab koj lawm xwb, tsis txhob muab kuv hu ua ntxhais huab tais. Yog tsis li ntawd ces kuv yuav muab koj hu ua txiv huab tais thiab. Vim rau qhov kuv tsuas yog ntxhais huab tais xwb, ho koj puas yeem yog txiv huab tais diam? Yog li cia li hu lub npe xwb kuv swm dua. Ces thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias ua li ntawd. Ces tam sim ntawd cov tub rog thiaj li khiav vij voog tuaj txog ntua. Cov tub rog thiaj li qw tag nrho hais tias, Ntxhais huab tais nkawd nyob ntawm no. Ces cov tub rog sawv daws thiaj li nqa ntaub coj los npog kiag thiab muab kiag rau ntxhais huab tais nkawd kauv vam ntsej muag, kom cov neeg txhob chim tau hais tias nkawd yog leej twg. Ces tub rog thiaj li cab nees zom zaws tuaj nres kiag ntawd. Ntxhais huab tais thiab Zeej Yim nkawd thiaj li nce hlo rau saum tus txiv nees, ib leeg ib tug txiv nees. Ces nkawd thiaj li raug tub rog muab coj rov qab mus rau hauv lub vaj loog lawm. Thaum no ntxhais huab tais los kuj yeej tsis qhia txog tej teeb meem uas tshwm sim ntawd rau leej twg li thiab, vim nws ntshai hais tias nyob tsam nws txiv haj yam yuav kav nws nruj, ces haj yam yuav tsis tau nyiag kev tawm mus ua si ntxiv lawm. Ces nyob li hnub no Zeej Yim thiab ntxhais huab tais nkawd tau nyiag kev mus ua si ib hnub yam lom zem xauv npo, ua rau nkawd ntsib ntau tsav ntau yam teeb meem. tau sib peem siav ciaj siav tuag khiav los ua ke, ua rau ntxhais huab tais nws muaj kev ceeb ntshai thiab los kuj muaj kev lom zem nyob xyaw thiab. Ces nws txawm muaj txoj kev xav zoo zoo nrog rau Zeej Yim nkawd ob leeg. Hmo no Zeej Yim pw pw txog ib tag hmo nws pw tsis tsaug zog, nws pheej tab xav hais tias Mooj Tab, tam no nws tseem muaj txoj sia nyob es yog nws mus dua qhov twg lawm. Cas zoo yam li hnub no nws ntsib Mooj Tab tos khw, Mooj Tab cim tsis tau Zeej Yim li lawm, thiab zoo yam li Mooj Tab cov txuj ploj tag lawm los yog ua cas, cas Zeej Yim twb tuav Mooj Tab txhais tes, Mooj Tab ho tsis hnov txog Zeej Yim li. Tiam sis qhov tseeb tiag nws tsis yog li ntawd, tsuas yog hais tias Mooj Tab nws tswj tau nws cov khawv koob zoo heev lawm xwb. Yog lub sij hawm nws xav siv cov khawv koob thiaj li tawm los, ho yog nws tsis xav siv, ces nws cov khawv koob yeej nyob puag hauv nrog cev, tsis hnov txog lwm tus. Ces nyob rau hmo no yog ib hmo uas lub hli nrab nrab tag zog tab tom yog hmo xiab 15 ntag. Zeej Yim tuaj sawv nyob rau ntawm ib tug choj ntoo nyob ze ze rau hauv lub pas dej thiab lub vaj paj ntawd, nyob cag ncig tag nrho. Ces txawm muaj ib lub nyuam tsev me me aiv rau hauv dej hauv cawv nyob rau tom plawv ntawm lub pas dej. Zeej Yim thiaj li tuaj sawv nyob rau toom ntuab nrab ntawm tus choj ntawd. Ua ciav nyob rau hmo ntawd, ntxhais huab tais los nws kuj yeej pw tsis tsaug zog vim yog nws pheej tab xav txog Zeej Yim thiab txoj kev uas nkawd tau tog mus los hnub no, ua rau nws pheej xav pheej luag ib leeg. Hmo no twb lig lig cov twb pw tag, ntxhais huab tais ho sawv tuaj. Ua ciav nws maj mam qhib qhov rooj tawm tuaj sab tid, nws saib no ho cas pom Zeej Yim tuaj sawv sab tim no lawm. Ces nws txawm tuaj sawv kiag rau puag tom plawv ntawm tus choj ib yam nkaus. Nws hnav ib ce khaub ncaws dawb paug thiab hlab si, tw siv tw tsho ntev ntev tag zog, ua rau cua ntaus ib nthwv tuaj nws txoj phua ntawm caj dab, yoj nrov plig plawg, pom tus duab tus yees hauv hav dej dawb paug los ntawm ntxhais huab tais cov khaub ncaws thiab nws tus kheej. Thaum no Zeej Yim nws twb pom thaum uas ntxhais huab tais maj mam tuaj sawv rau ntawd, ua rau Zeej Yim ntsia rau ntxhais huab tais yam qhov muag tsis nco ntsaim. Lub sij hawm no nws txoj kev xav txog Mooj Tab txawm ploj lawv liag hauv nws lub paj hlwb. Zeej Yim thiab ntxhais huab tais nkawd paub hais tias tam sim no lub caij no lig heev lawm, ces nkawd ob leeg thiaj li tsis muaj tsab peev xwm yuav tuaj zaum ua ke nyob rau hauv lub tsev, vim hais tias nyob rau hauv ces nti tus duab hli lawm, yuav tsis pom lub hli zoo nkauj. Nkawd ob leeg ib leeg thiaj li nyob ib cag deb deb. Zeej Yim nws txawm piav tes qhia rau ntxhais huab tais hais tias hmo no lub hli tawm ci nra thiab zoo nkauj kawg nkaus li. Nkawd ob leeg nyob deb deb tsis muaj leej twg hais lus tiam sis tsuas yog piav tes thiab. Tej thaum kuj nkag siab tsis nkag siab ces ua rau nkawd ob leeg luag ntxhi yam zoo siab hlo. Thaum no nkawd ib ke piav zoo yam li nyob deb zus, kuv piav los koj tsis nkag siab, koj piav los kuv tsis nkag siab, ces nkawd txawm maj mam txav los ze zus ze zus. Txog qhov kawg ntxhais huab tais thiab Zeej Yim nkawd ob leeg thiaj li txav los ze zog nyob kiag ua ke rau hauv lub tsev uas zaum saib paj hmab paj ntoo tawg ntawd. Thaum no nkawd ob leeg tsis hais lus li, ntxhais huab tais txawm maj mam zaum rau ntawm lub rooj, ces Zeej Yim thiaj li maj mam zaum rau ntawm ib sab. Hmo no ntxhais huab tais rov qab pw hauv Zeej Yim lub xub ntiag. Txawm hais tias nkawd yuav yog ob tug me nyuam yaus me me xwb los yeej ua rau nkawd muaj txoj kev sib muaj siab. Ua ciav tib nyuag pliag zoj ntawd ntxhais huab tais cia li looj los rau hauv Zeej Yim xub ntiag, nws cia li tsaug zog lawm. Thaum no Zeej Yim thiaj li xav txog ntxhais huab tais. Thaum ntxhais huab tais tsaug zog lawm ua ciav Zeej Yim nws ho rov qab xav txog Mooj Tab thiab. Zeej Yim thiaj li xav zoj rau hauv nws lub siab hais tias yog nws tab tom tuaj ua dab tsi rau ntawm no, nws lub luag hauj lwm yog dab tsi tiag. Ces thaum no ib tug qaib txawm quaj kiag zoo yam li yuav kaj ntug lawm. Ces ntxhais huab tais txawm tsim dheev los, nws txawm xuas zoj li zoj nws ob lub qhov muag, ntxhais huab tais thiaj li xuas zoj ntawm nws ib sab yog Zeej Yim. Nws mam nco dheev tau hais tias nag hmo nws tuaj saib hli es tuaj ntsib Zeej Yim rau ntawm no xwb los sav. Ces ntxhais huab tais thiaj li luag ntxhi thiab nws thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Li Txheem Ceej, tam sim no twb lig lig lawm, yuav kaj ntug lawm ces kuv rov qab mus pw lawm na, mam ntsib koj nyob rau tag kis. Thaum no Zeej Yim xav zoj rau hauv siab hais tias txawm ntxhais huab tais nws yuav muaj siab rau Zeej Yim npaum li cas los ntawm ntxhais huab tais ntsiab muag Zeej Yim yeej yog Li Txheem Ceej xwb. Twb tsis yog ntawm ntxhais huab tais ntsiab muag xwb, ntawm txhua leej txhua tus uas pom Zeej Yim, nws yeej yog Li Txheem Ceej xwb. Zeej Yim tsuas zoo yam li ib tug moj zeej uas hnav Li Txheem Ceej cev khaub ncaws thiab tis Lis Txheem Txeej lub npe xwb. Tam sim no twb tsis muaj neeg paub hais tias Lis Txheem Txeej ciaj los tuag lawm. Zeej Yim yuav tsum maj nroos ua nws lub luag hauj lwm kom tiav tso, tsis txhob yuam kev thiab qhoj quav rau tej yam deev siab zoo li no. Ces kaj ntug nyob rau hnub no, Zeej Yim thiab nws cov tub rog nrog rau nws tus txiv Tsav Xwm, lawv sawv daws thiaj li sawv kev rov qab. Txiv huab tais Fav Vawv thiab ntxhais huab tais nrog rau niam huab tais lawv sawv daws thiaj li tuaj xa Zeej Yim txog ntua rau sab rooj vag sab puag nraum no. Zeej Yim lawv thiaj li sawv kev rov qab los mus rau puag nram lub nroog Hav Toos lawm. Thaum lub sij hawm uas lawv rov qab los, thaum no Zeej Yim nws thiaj li nug rau nws tus txiv Tsav Xwm Huas Mos hais tias, Thawj txiv Tsav Xwm, kuv yuav nug koj dab tsi, tiam sis ua ntej thov koj zam lub txim thiab. Thaum no tus txiv Tsav Xwm Huas Mos thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Muaj dab tsi huab tais, cia li hais los tau xwb, nyuag yaus tsis xav li cas. Zeej Yim thiaj li hais tias, Kuv tsis paub txog lawm hais tias yav tag los yog zoo li cas. Thov koj qhia kuv seb puas yuav tau, vim li cas kuv txiv thiaj li xaiv kuv ua tus huab tais, thaum uas kuv twb tseem tshuav cov tij laug hlob uas muaj tsab peev xwm thiab tshaj lij coob leej ntau tus. Tus txiv Tsav Xwm Huas Mos thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Huab tais, yav tag dhau los koj txiv huab tais yog ib tug neeg muaj tsab peev xwm ntaus tau ntau lub nroog hauv sab Suav no, thiab muaj ntau zaus uas tau mus ua rog koom tes nrog lwm tus huab tais mus txeeb sab Hmoob, tua nrog cov neeg Hmoob muaj yeej muaj swb los lawm ntau zaus, tiam sis tsis tau muaj ib zaug uas kom txeeb tau ib daim av twg tseem ceeb hais tias yog txeeb tau ntawm cov Hmoob los li. Ces los rau thaum yav laus no koj txiv nws qaug zog thiab tsuag lub zog lawm, tiam sis koj txiv cov tub uas ib txwm ua raws nraim li koj txiv tau qhia los sawv daws tej ntshiab tej ntsws tseem ntshaw thiab tso tsis tau daim av Hmoob tseg. Ces koj tus tij laug hlob Mos Ntxwv Kuav, nws tau npaj siab yuav coj tub rog ntau zaus uas yuav mus txeeb kom tau lub nroog Laj Tsawb no, tiam sis muaj ntau zaus tau swb rog rov qab los. Thaum uas ua ntej ntawd koj txiv yeej cheem thiab tsis pub mus, tiam sis nws yeej tawv nyom. Vim li no thiaj li ua rau koj txiv thiab koj tus tij laug hlob Mos Ntxwv Kuav nkawd tsis sib haum. Yav tag dhau los, thaum koj txiv tseem muaj txoj sia nyob, koj thiaj yog tib tug hais lus haum thiab raug koj txiv siab xwb. Yog li koj txiv, nws thiaj li muab tus huab tais tso rau koj, vim ntseeg tau hais tias tej zaum koj yuav coj tau lub teb lub chaw thiab lub nroog Hav Toos no mus ntsib txoj kev nyab xeeb thiab thaj yeeb. Thaum hnov li no ua rau Zeej Yim paub tau hais tias qhov tseeb tiag tus huab tais no twb tso tseg txoj kev txeeb liaj txeeb teb txeeb teb txeeb chaw ntawm lwm lub nroog thiab lwm pab pawg lawm, tiam sis cov tub lawv tseem tso tseg tsis tau txoj kev txeeb luag lwm li, txeeb luag lwm leej lwm tus li ntiag tug. Tshaj plaws ces yog Mos Ntxwv Kuav ntag. Vim li no Mos Ntxwv Kuav thiaj li muab cov nyiaj uas lub nroog thiab tus txiv huab tais nyob rau hauv lub nroog Hav Toos no khaws tau tseg, coj mus nyiag yuav yeeb xa tuaj mus rau sab teb chaws Hmoob lossis yog lub nroog Laj Tsawb yam ntau kawg nkaus. Thaum txiv huab tais paub, thaum no thiaj yog thaum txiv huab tais chim siab tshaj plaws, nws thiaj li txiav txim siab tau lawm hais tias nws yuav muab tus huab tais ntawd tso rau Lis Txheem Txeej. Ces txiv huab tais txoj kev xav ntawd thiaj li dhos daws rau Zeej Yim lub tswv yim. Ces thaum xub thawj Zeej Yim kuj xav hais tias yog nws tau ua tus txiv huab tais nyob rau lub teb chaws Suav no, nws yuav ua kom sab Suav no puas sij mus. Tiam sis ua mus ua tuaj Zeej Yim ho rov qab tig thim xav, nws ho xav tau hais tias tus txiv huab tais no twb tso tseg txoj kev txeeb luag lwm leej lwm tus li ntiag tug, thiab tig rov qab los mus rau sab zoo thiab hlub tshua cov pej xeem lawm xwb. Yog hais tias Zeej Yim nws ho yuav tig ua kom lub nroog no piam sij mus, ntshe Zeej Yim ho yuav tsis thooj tib neeg dhau lawm thiab. Ces Zeej Yim nws thiaj li xav tias txawm li cas los xij, cia rau nws ua lub luag hauj lwm huab tais no kom tau zoo tshaj plaws thiab txwv tsis txhob pub kom muaj kev sib txeeb ntiag tug ntawm lub nroog no thiab lub teb chaws Hmoob. Thooj txhij tib lub sij hawm no cia rau Zeej Yim mam li nrhiav lub tswv yim nrhiav tib neeg mus nrhiav kom tau Zeej Yim niam thiab txiv nkawd xwb. Yog hais tias Zeej Yim ua huab tais zoo li no, tej zaum Zeej Yim yuav nrhiav tau nws niam thiab nws txiv tau yooj yim dua. Vim hais tias nyob rau hauv lub nroog no los kuj muaj cov tub rog tshaj lij coob leej ntau tus uas yuav tuaj yeem ua tau cov hauj lwm no. thiab ua tau sai tshaj li Zeej Yim ib leeg uas nws yuav mus yos nrhiav rau ub rau no. Ces txhawm rau qhov kom uas txhob muaj cov lag luam yaj yeeb no mus rau sab nroog Laj Tsawb ntawd ntau heev, Zeej Yim yuav tsum tau saib xyuas cov neeg muaj hwj chim thiab muaj meej mom nyob rau lub vaj loog no ua pheej tab nyiag cov nyiaj sau se no coj mus yuav cov yeeb ntawd xa mus muag. Thaum no lauj, nyob li ntawm Mooj Tab, thaum lub sij hawm uas Mooj Tab thiab Leej nkawd kiag rov qab mus lawm, txawm yog hais tias lub sij hawm ntawd Mooj Tab yuav tsis nco siv nws cov txuj los tshawb fawb thiab los ntsuam xyuas txog Zeej Yim txoj kev xav los xij, tiam sis kuj yeej ua rau Mooj Tab nws xav txog Zeej Yim tas li. Vim rau qhov ib txhij nws nco tau uas nws los nrog Leej thiab Leej niam nkawd ob niam tub no nyob txog tav no, Leej thiab Leej niam nkawd tsuas hais tau rau Mooj Tab hais tias nkawd khaws Mooj Tab nram ntug dej los xwb, vim rau qhov hais tias Mooj Tab raug dej muab tsob nqis hav los mus, nws lub cev raug mob ntau qhov, nkawd thiaj li pab cawm Mooj Tab thiab khaws Mooj Tab los tu xwb. Yog li Mooj Tab thiaj li ntseeg los tas li hais tias yuav tsum muaj neeg paub txog Mooj Tab, thiab yeej yuav tsum muaj neeg tseem raws nrhiav tseem txhawj xeeb txog Mooj Tab. Vim rau qhov nag hmo thaum lub sij hawm uas Zeej Yim los tuav nkaus Mooj Tab txhais tes ntawd, nws twb tsis yog yuav ua zoo li ib tug neeg phem, tiam sis nws lub ntsej muag thiab lub ntsej muag ua zoo yam li cov neeg keev muaj kev sib paub sib cuam tshuam dua los. Thaum no Mooj Tab nws xav tsawg zaj los nws yeej xav paub hais tias Zeej Yim yog ib leej twg tiag, vim li cas Zeej Yim thiaj li muab nws hu lub npe hais tias Mooj Tab no thiab. Puas yog hais tias Zeej Yim yeej tseem nco tau nws tiag tiag li? Ces Mooj Tab thiaj tsis pom qab yuav txiav txim siab ua li cas. Txog thaum kawg Mooj Tab thiaj li tau mus sab laj nrog rau nws tus niam tais Nkauj Sua lossis yog tus poj hma Lis Yuam. Thaum no, thaum Lis Yuam lossis yog tus niam tais Nkauj Sua tau hnov tag txhua tsav txhua yam uas Mooj Tab piav txog thaum lub sij hawm Mooj Tab thiab Leej nkawd tau mus kav kiab ncig khw es nkawd tau mus pom Zeej Yim ntawd, tus niam tais Nkauj Sua thiaj li hais rau Mooj Tab hais tias, Me ntxhais Paj Dawb, peb ua neeg nyob muaj qee yam, yog hais tias muab tshem tau rau hauv txoj kev xav, muab tshem tau hauv txoj kev nco thiab lub paj hlwb mus tau, yuav yog ib qho zoo tshaj uas yus tsis nco qab txog lawm. Tiam sis muaj qee yam yus ho xav kom nyob hauv yus lub nruab siab mus tag ib txhiab ib txhis tsis ploj. Muaj qee lo lus dag, nws tseem ceeb thiab muaj nuj nqis tshaj li qhov tseeb, vim rau qhov thaum koj paub qhov tseeb lawm, nws yuav mob tshaj li cov lus dag uas koj tau hnov lawm thiab. Thaum no nws yuav yog ib qho zoo tshaj uas koj yuav tsum tau xaiv muab qhov tseeb npog cia. Niam tais tsis paub hais tias yog muaj tus xwm txheej dab tsi tshwm sim es koj lub cev thiaj li raug dej muab tshoob ntws los, thiab muaj ntau qhov raug mob, ua rau niam tais tsis nkag siab thiab tsis to taub hais tias ua ntej ntawd yog koj ntsib teeb meem dab tsi. Tiam sis txawm li cas los koj thiab Tub Leej peb sawv daws yeej tos ntsoov seb puas yuav muaj hnub paub qhov tseeb hais tias koj los qhov twg los xwb. Yog hais tias twb muaj neeg pom koj thiab koj twb yeej ntseeg tau hais tias tus neeg ntawd nws tsis yog ib tug neeg phem, niam tais mam li tso cai rau koj thiab Tub Leej neb rov qab mus nrhiav mus ntsib nws. Tiam sis ua ntej ntawd neb yuav tsum soj qab nyob deb deb ntsia xwb, seb tus neeg ntawd puas yog ib tug neeg yuav phom sij rau neb tso. Thaum no neb mam li nkag mus ntsib thiab mus nrog nws tham kiag tim ntsej tim muag. Yog hais tias muab txoj hmoo koj nrhiav tau qhov tseeb lawm los niam tais kuj haj yam nrog koj zoo siab xwb. Tiam sis yog hais tias nws ho tsis raws li lub siab xav rov qab los nrog niam tais nyob, niam tais yeej tseem txais tos thiab hlub koj ib yam li qub. Ces thaum no lub Mooj Tab nws thiaj li txav zog khawm nkaus rau niam tais Nkauj Sua thiab nws thiaj li hais tias, Ua tsaug niam tais rau koj cov txiaj ntsig uas koj hlub kuv thiab pab kuv los tas li. Kuv hais rau koj hais tias txawm kuv yuav mus noog tau qhov tseeb yog li cas, txawm yog neeg zoo los neeg phem, txawm ntawd yuav yog kuv kwv kuv tij los yog kuv cov yeeb ncuab los xij, kuv yeej yuav rov qab los cuag koj xwb, thiab kuv yeej yuav tsis ncaim ntawm neb mus li. Peb tseem yuav tau nyob ua ke ntev ntev mus kom txog hnub uas kuv laus nkoos ib yam li koj. Thaum no ces nkawd ob leeg thiaj li zoo siab hlo. Niam tais Nkauj Sua thiaj li hais rau nws tus tub Leej kom nrog Mooj Tab rov qab tuaj mus soj Zeej Yim. Ces Mooj Tab tseem nco tau Zeej Yim qhia rau Mooj Tab hais tias nws lub npe hu ua Zeej Yim no. Thaum uas Zeej Yim caum caum thiab hu hu Mooj Tab nkawd, Mooj Tab thiab Leej nkawd rov qab tuaj ncig ntawm lub khw no, txawm rau qhov tuaj nrhiav Zeej Yim xwb, thiab nkawd tuaj ncig rau hauv lub nroog no. Tiam sis txiv huab tais Fav Vawv lub nroog no yog ib lub nroog uas loj thiab dav heev. Cov neeg ntiaj teb qaum pem coob leej ntau tus, lawv tsis yog sib ntsib qhov twg tiam sis sib ntsib hauv kev kav kiab kav khw zoo li no. Ces cov neeg coob li coob sib nphoo pes ntxuas xwb, cov tuaj qab teb qaum teb tuaj los yeej muaj, ho cov nyob hauv lub nroog no xwb los yeej muaj li. Thaum no lub Mooj Tab nkawd tuaj xav xav tsis pom ces nkawd txawm pib noog hais tias lawv puas muaj neeg paub tus neeg lub npe hu ua Zeej Yim no. Tiam sis Zeej Yim lub npe uas lawv sawv daws paub hu ua Li Txheem Ceej no lawm. Ces Mooj Tab thiab Leej nkawd tuaj nrhiav nrhiav Zeej Yim tau peb hnub peb hmo los ua ciav yeej tsis pom leej twg tshwm qhov twg uas yuav thooj li Zeej Yim li lawm. Ces hnub no Mooj Tab thiab Leej nkawd txawm pib qaug zog. Ua ciav nkawd los txog ntawm ib lub khw ces Mooj Tab txawm hais rau Leej hais tias, Leej, koj nyob ntawm no ne, kuv pais nrhiav yuav ncuav qab zib rau wb noj tso. Hnub no ntshe wb yuav npaj rov qab lawm xwb. Neeg coob npaum li no ntshe yeej yuav tsis pom nws lawm. Ces Leej txawm hais tias, Ua li ntawd los mas. Leej txawm nyob sab nraum no tos. Ces Mooj Tab txawm nkag mus rau lub khw nws mus yuav tau ob lub ncuav qab zib. Thaum no ua ciav Leej txawm tig hlo mus pom ib tug txiv neej, nws yog ib tug saub Suav, es rawv ib nra ntaub xyab ntawv thiab nws cov twm txhom dab nkaus xwb. Thaum ntawd tus saub ntawd nws txawm txham qhuj qhej thiab li li nws ob lub qhov muag, mas cov saub Suav no yog ib cov saub uas tshaj lij kawg nkaus, muaj khawv koob siab kawg nkaus li thiab. Thaum muaj cov dab hma thiab cov dab puav no nyob ze lawm, tuaj yeem ua rau tus saub ntawd hnov txog cov ntxhiab dab ntawd ua rau nws txham qhuj qhej thiab npaum nkaus li pa taws ntshawb qhov muag lawm xwb. Ces tuaj yeem ua rau nws paub hais tias muaj dab nyob ze ib cheeb tsam no, nws thiaj li hle kiag txo kiag nws lub nra ntawd rau ntawm ib sab. Thaum no Leej los twb tseem tsis tau paub tseeb hais tias tus ntawd yog leej twg thiab cas zoo nkaus li yam li nws txawv kawg nkaus li, Leej tseem ntsia ntsia rau nws. Thaum no tus saub ntawd txawm thau kiag tau ib lub kauj toog liab liab thiab tias ob daim khaub hlab ntsuab ntsuab, ho sau ib co ntawv Suav liab vog rau. Nws txawm muab lub kauj ntawd coj los tsom kiag ntag, ces nws txawm maj mam tsom ncig tuaj mus txog ntua rau ntawm Leej. Nws tig los pom dheev Leej xwb, ces nws thiaj li muab kiag lub kauj ntawd txo plhuav. Thaum no Leej tseem ntsia nruj nruj tuaj mus rau nws. Tab tom Mooj Tab los txog ntua ntawd, Mooj Tab txawm hais tias, Nab, lub ncuav qab zib no rau koj, txais koj lub mus. Ua ciav Mooj Tab saib kiag rau Leej ua lub ntsej muag tuag tas, Leej txawm ntsia nruj nrees tuaj mus rau tom ib sab. Mooj Tab thiaj li ncav kiag taub hau tuaj xauj no, ua ciav ntawd yog ib tug saub ntag. Mooj Tab thiaj li nthe qhov rau Leej hais tias cia li khiav mus. Thaum no Leej thiaj li lij hau lias thiab txim kiag ntawm cov neeg coob coob ntawd. Vim Leej niam yog ib tug dab hma, ces Leej thiaj li muaj cov ntshav dab hma ntawd nyob rau hauv thiab. Ho nyob li ntawm Mooj Tab yog ib tug tib neeg xwb. Thaum no nws yeej kawm Leej niam cov khawv koob ntau kawg, tiam sis mas Leej niam tsis tau faib cov khawv koob dab ntawd rau Mooj Tab. Ces Mooj Tab thiaj li tseem yog tib neeg thiab tsis muaj cov ntsuj dab ntawd nyob hauv nrog cev. Thaum no tus xib fwb ntawd thiaj li muab nws cov twb ntis tsuag tsuag rau hauv hnab, nws thiaj li sawv tsees los txog ntua ntawd. Mooj Tab thiaj li tawm plaws ceev ceev los tib phoom ua nws tus xib fwb ntawd ntog vig voog. Nws lub hnab nchuav tag nrho nws cov twj ces nrov nrib nrawb rau pem tej nram tej, muaj cov tswb hlau cov kauj toog npab, thiab muaj cov hnab zawm uas yog cov hnab khawv koob zawm dab, thiab muaj ntau tsav ntau yam uas cov saub no thiaj li paub txog hais tias yuav siv ua dab tsi xwb. Ho Mooj Tab ob lub ncuav qab zib ces los av tag. Mooj Tab thiaj li hais tias, Au, kuv thov txim os, cia rau kuv mam li pab khaws rau koj. Thaum no Mooj Tab thiaj li xub zuag zog ob lub kauj toog npab zawm dab uas txaus ntshai tshaj plaws ntawd. Mas vim yog Mooj Tab tsis yog dab ces nws zuag zog tej twj ntawd los tsis hnov kub nws qhov twg li. Mooj Tab txawm muab ob lub kauj toog npab zawm dab ntawd ntsaws zoj rau ntawm nws duav siv, ces Mooj Tab mam li khaws tsuag tsuag cov twj tso rau hauv. Thaum no tus xib fwb saub ntawd thiaj li hais tias, Yog li ntawd koj pab khaws kuv cov khoom na. Nws tab tom sawv tsees nws xuas zog ua cas tsis pom nws ob lub kauj toog npab lawm. Nws thiaj li tig hlo rov qab los tshawb tsuag tsuag hauv lub hnab. Thaum no Mooj Tab tab tom khaws khaws, Mooj Tab thiaj li ntsia ntsia rau nws. Nws tshawb tsuag tsuag rov qab muab thau tsuag tsuag tag nrho los ua ciav tsis pom nyob qhov twg. Nws xuas zoj rau ub rau no, tig xam pes lees thiab tshawb tsuag tsuag nws cov khoom. Thaum no tib pliag zoj ntev zog Mooj Tab thiaj li thau hlo tau ob lub kauj toog npab los thiab hais tias, Puas yog ob lub ntawm no? Tus xib fwb saub ntawd thiaj li saib kiag rau ob lub kauj toog npab thiab nws txawm ntsia ntsia rau Mooj Tab. Tiam sis thaum no txawm tau ob lub kauj toog npab ntawd los ntshe yuav mus caum tsis cuag tus dab ntawd lawm. Nws thiaj li nqus hlo ib pas loj hlob thiab tias, Yog kawg los mas, koj puas paub hais tias koj tab tom ua rau kuv, uas tab tom twb yuav ntes tau ib tug dab lawm, koj tseem ua rau kuv plam tus dab thiab cia tus dab ntawd dim mus lawm thiab. Moo Tab thiaj li hais tias, Nruab hnub nruab nrig no es ho muaj dab thiab los? Tus saub ntawd thiaj li hais tias, Me nyuam ntxhais, koj tsis tau paub dab tsi xwb. Kav liam los mas. Ces nws txawm zuag zog nws lub hnab ntawd rov qab ev tsuag tsuag. Moo Tab thiaj li ntsia ntsia rau tus xib fwb saub ntawd mus ploj qab, ces Moo Tab thiaj li mam mus caum Leej lawm, vim rau qhov Moo Tab yeej paub hais tias Leej thiab Moo Tab nkawd yuav mus rau qhov twg. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tau ib nyuag tsam, ib nyuag chim ntev loo no lawm thiab. Yog li thov caw kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog Maum Nyaj Lwm thiab Vwj Xeeb Pov ntu yuav los tom ntej no seb kuv ho yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Thov kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau.